Io direi di no, anzi vi crederete questa sera Tranquillo, non ci stanno problemi Just Just, perché tu avresti intenzione di giocare? Dai, tu inizia, poi noi te raggiungiamo dopo Dai No, non lo ho per cazzo Just, io te voglio bene Io te voglio bene Una, te ne fai una, fine Dai il tuo valore lì O se no stai altri cent'anni senza giocare, te lo dico Dai, startala Dai, startala Non c'è bisogno di noi per dimostrare il tuo valore Ragazzi, ho mangiato terribilmente troppo Ma che ho mangiato? Eh, due toast 40 minuti fa e adesso un pezzetto di cioccolata Fai una fettina di cembellone Ben di, hai notato quella cosa? Cosa? Quella cosa che potete usare? Dove? C'è il CPS Eh, che domanda? Eh, per il documentario No, nessuno mi aveva detto domanda niente a me Non ti stavo assolutamente sentendo Infatti Stavo detto pure non ti dimenticare Infatti sì, ma mi hai detto non ti stava a dormire? Stavo fino a svegliare E allora ma che cazzo pretendi? Come ho detto stavo a dormire no? Sì Ah, eh? Eh? Ne ho capito che succede? Niente Io sono d'accordo Ok Poi io sono d'accordo Ciccio oggi è venerdì E lo so, grazie a cazzo Ho scritto No, venerdì No, no Cioè, è venerdì No, no È venerdì Sì, è venerdì No, no Ma che palle Domani è sabato Cazzo Che palle è sabato Domenica poi Lasciamo perdere, va Mamma mia come sto pieno Poi c'ho sonno, raga Sto male, sto a morire Addio Arrivederci Addio Addio Amici, addio Addio Marcellino Eugenio Eugenio E Marcellino Pane e vino Volevo ringraziare Gamer Bush Darkside204 Darkwater Tra la sponsor Poi Marcellino Che diventa sponsor We are number one E poi ci abbiamo Henry Max 5 euro Bella ci bella Matteo 93 2 ore e 29 Nap Lory 1 euro Grazie mille Thank you so much Ma guarda come state faccia Mi Ti ho detto Sto sventrato Che non ci credi Sto proprio sventrato Sto stanco Mamma mia Questo perché non dormi la notte E' vero Non mi hai detto che dormo No Quindi Papalappalappalara Sì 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 È come quando Just mi dice Dai oggi gioco io Sì Sì Guarda quanto Guarda quanto ti pare E se ci perdi Che se ci perdi Ma che Se ci perdi Just che hai imparato a tenere su un'arma Che che è a cucciarti Che che hai fatto Non ho capito No ho migliorato Sono migliorato Lo sai sono sincero Io ti dico Cioè se hai migliorato No se hai migliorato dal Raccogliere legna A A fare i kill A raccogliere il ferro Ho capito Mattia Martina Due euro Grazie mille Pier Giovanni Tonti Bella e benvenuta Gli sponsor Grazie mille Andrea 3CHF Puoi salutare Alessandro Luca e Pietro Bella ragazzi Lorenzo Conti Due euro Bella ciccia Saluta anche il mio amico Giorgio Ma stacco Esatto Eh la stanchezza Si vede dal venerdì Veramente Cosa We are number one We are number one Sono sicuro che non faceva così Demoralizzato No Sì Quando sei stanco Funziona così Ma poi sono troppo pieno Regà Vi giuro Deve esplodere No Poi Non c'ho mezzo mal di test Niente Addio Arrivederci No no Mirko Devi metterti in sesto Dai su Beh Penso Alex Ti racconto una battuta divertente Dai Sì che sei capace a giocare Principe e genio Bella un euro Ma se Nel match Ti stavo rompendo il culo Con la cecchinata Ti sei servato a culo Io stavo facendo un fight Contro due persone Ero fermo Immobile Con un lato scoperto E tu mi hai colpito Col cecchino Sei E sono stato Ma cosa Ero fermo Ma da 20 secondi Ero fermo Che stavo a capire Ma no Sto ripetendo Un tre pezzone Davanti a te Sì Mi hai fatto Mi hai sparato Un 360 In blind uno scoop Mi hai fatto Porca droga Buonasera Buonasera Spaccate tutto Grazie Matteo 93 Due euro Un euro Grazie mille Ragazzi Ragazzi Vostra madre C'è scritto Che nella live C'è scritto giovedì Vostra madre C'è scritto Fortnite Venerdì sera Devastante C'è scritto È vero Ho controllato adesso Crash boost Benvenuto agli sponsor Sì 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 Crash boost Sì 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 Bella Crash boost Sì Sì Tra l'altro Volevo controllare Se c'è server Dedicati privati C'è nel senso Perché oggi è venerdì Non te l'hanno dato Non te l'hanno reattiva Non so Fammi vedere Intanto mando Doveva essere Io ho anche un po' di febbre Ahia Eh Basta È finita È finita Tutto a posto Pensa che mi opero il 17 aprile Quindi Il 15 sarà L'ultima volta Che posso fare un evento Poi dovranno passare a mesi Sì Immagino Ok L'avete letto il messaggio su Instagram Si fa Instagram Whatsapp Scusami Si fa Sì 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 No ma si fa serio Matteo Pettinari 2 euro Grazie mille Community Volete sapere quanti sponsor siamo Ve lo dico subito Ah Dillo che è una copertura Per fare Cos'è Cosa che Non lo so cosa Che se piove che è una splendida giornata Siamo a 874 sponsor Ne mancano poco meno di No Ne mancano 126 Per arrivare come ninja Arriviamo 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 a mille sponsor E fra questi mille sponsor Uno di loro si becca L'Xbox One Di Gears of War Che la regalo Limited edition Andrea Bestagno 2 euro cimi Saluti Mi chiamo Andrea Bella Andrea Gabriele Caichero Craichero Dove venere Ti ricordi di me Saluta Greg Luca e Giovanni Hai vinto di rispondere Una matata Per Giovanni È inutile Che spammi Che ti arrivi al microfono Arriva lui Che poi Che me frega A me Cioè fammi capire No Lei con gli sponsor Durante la settimana Sì che Perché non l'ho fatto L'altra settimana Per con gli sponsor Assolutamente sì Perché no L'hai fatta due giorni fa Le partite con gli sponsor Eh E ieri hai fatto Quella con la chat Quindi sto a giocare E solamente Che non si vede Perché sembro serio Perché sono Mezzo accappottato Buonasera Buonasera Quindi alla fine Andiamo in pace Eh sì E in teoria Andiamoci a fare Una partita Con Just Alex Poi invito uno forte Va bene Dai Seba Preparati Partita con Seba Allora Bravo Vedi C'è capito tutto Lui Vedi Allora hai capito Vedi E E già mi immagino Appena sponiamo Lo lascio lì Cristo Dio Anzi mi avvicino E me lo scopo pure Tommaso Pellani Neuro Grazie mille Va bene Ti immagino L'unica sopravvivere Oh mi ricordi Che ti devo prendere Capito no Speedman Sì Se non mi dimentico Sì Non lo faccio apposta Oggi sono stato tutto Il giorno fuori Cristo Dio Vabbè Ti ricordo a fine live Sì NZAT Due euro grande Bella zì Sì Sì Aspetta che te lo compro Sì Matteo 93 Un euro Grazie mille Poi dovevo giocare con Jure Stamattina Poi alla fine Non c'è neanche più giocato Vaffanculo a Jure Va Ma io c'ero a due a Jure No sempre colpa Ancora Non hai capito come funziona E quel colpa di che No no E anche tua No no Io c'ero No Non fa niente Dai va un vitano Mi sto accedendo Io sono dentro Io già mi immagino Just Alex Che da il profilo al fratello Gli fa giocare fratello Dai ragazzi A nord ovest A nord est A nord sud ovest Vediamo in tre giochi Just Attiva audio Ciccio No aspetta aspetta Sto togliendo io Ah ok Fedemore 3 euro e 49 Grazie mille Thank you so much L'ultimo a donare Antotac Tipo qualcosa del genere Albest Un euro Cicciolo Hai la maglia sporca Dove? Ma non è vero Giuseppe 5 euro Forse a Juventus Ma dove c'è una maglia sporca? Non ho visto Ma sei vestito? Pure io pensavo di essere nudo Cazzo non sei nudo Non è la maglia sporca Scusa eh Raga ma quanto so figo Beh mo ne esageramo però Raga sono gnocchissimo C'è ragazzi Va bene che sono il king di fortnite E questo va bene Ma quanto son bello? Bisogna risponderti Sì Un po' Vedi Già un po' va bene Guarda Sei bello Ma io penso che Iron Man sia molto più bello Con quel cappellino Sono d'accordo Sono d'accordo Questo è indiscutibile Questo è indiscutibile Però non ho la maglia sporca Sei yomo? No Sei un yogurt Secondo me hanno visto l'ombra dell'accetto della maglia E hanno detto che è sporca Secondo me è scemo e basta Pure Lord Ghost Due ore e ventina Vi ci ti voglio bene Grazie mille Gentilissimo anch'io Iacobalè Ballemo Un euro Chiara del fino Sei un gnocco da paura Mirko Eh lo so chiara No Gnocco da paura No gnocco da paura Ha detto bene Dommaso Belliani Un euro Grazie mille Dai ragazzi Vedete questo personaggio Si chiama Giastalex Lo vedete per l'ultima volta Questo qua Eccolo Ma io ti dico così Ma pensa se muori prima di me Fratello mio Capita La vita è fatta così Mamma mia Quanto c'è godo Iacobo Bellemo Già l'avevo detto Mi ricordo Grazie mille Che devi fare Questa cosa è crasha per il lag Pensa Quanto rido Ma tanto sta a giocare fratello Vuoi un video che gioco io Dimmi te Sta a giocare fratello Fidati Vabbè Fidati Ah Dio Già spero Che non vale Che te l'aiuto a Dio Eh Lascia gli fare le cose più interessanti No Cioè avrà da fare qualcosa Di più interessante No Spero altrimenti Ma io sono più importante Immagino Dio Che non c'è niente da fare Appena abbiamo detto Oddio Fatmi evitare Quello là subito pronto Ho detto Lascialo stare Se li metti seduto Lo metteranno Il jetpack Secondo te Che coscrodo Spero di sì La madonna bruta Cosa Lei vado a farci qualcosa Verso che Ecco Però Voi non vedete La possibilità Ti ha fatto ridere Però Quello è importante Ho visto Scricci T'ho visto Bella Lau Benvenuto Tra gli sponsor Il tetto Il tetto Il tetto C'è un team Vado in volo Tiruri Colpiscono Mi danno una botta Mi danno un carcere Il tetto Il tetto Lo tiruri Oddio C'ha No Ah Cazzo E con il lanciaragli Paravanti Se mi date mezzo Sego Io Da me Probabilmente Da me Da me Da me Questa cosa È sbagliata Abbattuto uno No non giova niente Abbattuto uno Ma date una mano per fuori Eccomi Arrivo Ho capito Porca troia ragazzi Mi serve proprio una mano Ripreso Abbattuto uno Abbattuto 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 Hanno messo il C4 Occhio Non lo so Stanno tre Abbattuti Credo qua Avete i colpi piccoli Ragazzi Dove Un'arma Non ho niente Qua davanti ce l'abbiamo Ti ho fatto male Hai rianimato il cadavere? Sì L'ho rianimato il cadavere Vado a vedere Vedere questi quadoni cosa ci avevano Medi kit Vado bene Vado bene Vado bene Che cazzo Vai dimmi che non tolgo bene Tiè Grazie Sei proprio un culo Sentite Tra l'altro A me fa disfacere che Ma questi Avevano gli scar ragazzi Ho trovato Lancia granate Ci avete colpi medi Sì qualcosa Ti vieni E niente E niente Jure Jure Sei andato E non ritorna più Che ti ho buttato Le M4 blu Io Ce l'ho schiaro Ah perfetto Avete colpi Del lancia Grazie Grazie No No Quanto ho riso Che mentre il coglione Faceva Puuu Si perché non rimasto Per morire E ha preso la cecchina Ah quanto ho riso Cazzo Io sono sicuro Che quello Era Checco appostato Quanti soldi ho Nel polsafoglio 40 euro Sono In Tutto Comunque credo che Questo Non so se Jure Riuscirà a sopportarlo A essere morto Prima di Eh io ho detto In 5 di Ah non è che hai fatto niente Sei rimasto Semplicemente in vita Per farti capire Anche che Cominci le partite Mi ricordo Mentre che ho visto Pozione Che mi bevo io Ma io una volta Avevo la pozione Ma non mi dite cosa È bevuta È bevuta È bevuta Ma sono scemo Avevo i shieldini No sono molto Stanco Scricci Sono stanchissimo Sono quasi a pezzi Ho sentito bene io Prima quindi Sì no Ho sbagliato Sì sì vabbè Perché sono incoglionito Ragazzi Miure se ne andate Non ritorna più Non l'ho A me non era mai successo Nella cosa del genere Altro lancia granate qua Dove l'avevano Nella casa ingustavamo Eh vaffanculo A te lui Chiado è fino però Più sexy di te Che con lo smoking Guarda Non controbatto Despi 1 euro Caccia 1000 Ale Quando hai di legno 2 a 47 Madonna È proprio il kingo Vedi Cortex Loris 1 euro Grazie 1000 ZX 5 euro Bella Sei il migliore E gli ore crepi sempre però Bella 5 euro 4 Splendita giornata Hakuna matatta Yure è morto Tattatero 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 Ho toccato il tetto Per me Ho toccato la mano Granate E sono morto Eh lo so lo so Non ho detto che te lo meritavi Io sto ancora piangendo Per la tua di partita Questo? Sì sì L'ho ancora di partita Ma Yure no No Grazie Yure sei protetto per sempre Riposa in pace Ma Vedi Già sta Alex Già sta Alex Sì già sta Madonna Sto in cup No Sto perso Diego Campitiello Grazie mille Bro 50 euro Grazie Grazie Segna Yure così dopo Lo azzecco In lavagnetta Fa cortesia Va Bella Diego Grazie mille No Guardami a chi ti posso fare un regalo Se lo vuoi E' il cecchino No dietro ZX Grazie mille Sì ma Sì ma Ma sì dammelo Non c'ho il pompa Ma Sto per vomitare Ve lo dico Che ve lo dico Ah siamo quasi 22.000 Se mi vado a lasciar like Ragazzi mi fareste una cortesia Per favore Per favore Per favore Più che chiedevo Per favore Con sta faccetta sexy E' il senso creative Eh Facciata sexy E' il senso creative Già se Ok Non me fida Parano Sì l'ho visto L'ho visto Ma dai Dai Di merda Di cazzo Di cuore Vuoi portarti un medikit mini Perché non ho due No no Aspetta Aspetta Sì Stavo andando a mura vivo Cazzo No Quando mai C'è C'è Il cazzo Il dio Fastidio Le foglie incredibili Di gesù Dai ragazzi Che ce l'ha fatto Dai Statico Si dinamico Ale Eh non lo vedo Davanti a noi Sì sì io sì Ma pure Ha preso Botte Ha preso Sì sì Dove sta il suo compagno Hanno sparato cecchino Ma non so da dove Abbattuto Eliminato Occhio No no L'ho ammazzato L'ho ammazzato Poi ci sono shieldini Prendeteli No io sto Praticamente full di shield Prendo io Prendo io Oh Ma sei tu Sol Sì Oh ragazzi Sto veramente Nella merda Stasera Ve lo dico Non Lord Lord God 2 25 Portare Far 5 Non credo Non credo Perché non Mi va di fare La guerra Con nessuno Non me ne frega un cazzo Sono serio Ve lo porterò più avanti Con calma Parrot 27 euro e 99 Grazie mille Parrot Ragazzi Scusate Jure Mi segna anche Parrot Sì Sì 28 euro Ragazzi Ci giocare mai con la testiera Sei un grande Ci ho provato C'è una volta 520 sulla collina La casetta rotta Sì Ho visto adesso Eh ma Si è chiuso Il bastardo Ok A destra Sinistra Da tutte le parti Regà Hittato due volte Quello Hittato due volte Anch'io Questi davanti a noi Bella merda Regà Uh Uh Ragazzi Sparano Veramente De prepotenza Io ve lo dico Guardi A sinistra Ragazzi A sinistra Andiamo via Ragazzi Andiamo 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 Ma dai Come ho fatto M'hanno preso pure A me Cazzo Avete due medikit Due Stavo bene Eh Passa Sol Qua siamo bene Vai Sol ma se tu me lo passi qua E poi non stai con me È inutile I cilvini che che ce l'aveva Io Io uno Mi sono messo Mi sono messo proprio là Che mi può attirare una botta In faccia Mi lascio Avete Avete Materiali Prendo io Ok Tosto da poco di No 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 andiamo via dai te l'ho preso? si si tutore mamma mia mamma hanno rotto veramente il cazzo ma Dio no mia è una cosa incredibile questi eh ho capito siamo al bordo della safe proprio la sinistra, la sinistra si ma come è passato? lo posso evitareci loro dai vabbè tranquillo non è importante è giusto è morto per primo di V3 no vabbè compro niente per ora no ma questa storia è che ho costruito e è passato attraverso il missile bello mi è piaciuto boh per me è un 10 pure per me dimmi un po' chi è cavato nato Diego Campitiello 50 euro ripetiti il nome Diego Campitiello Diego Campitiello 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 signore ZX 27 euro ok basta no? Parrot Gamer 28 Parrot Gamer con due rrrr vai 100 viva wow netrolos 28 349 sei tu e sempre solo il king di fortnite grazie mille ma stasera boh non so quelli come cazzo facevano sono sincero perchè ci hanno attaccato pure la sinistra allora vediamo un po' Luca Amato scrive in caps quindi tutti pronti anzi mi metto pure in grande la gente dovrebbe donare soldi a coloro che non hanno un tetto invece di donarli a lui perchè lui guadagna a prescindere dalle vostre donazioni grazie per il tuo intervento e vieni bannato credo che la gente abbia un cervello no no ma voglio vedere lui quando va a dare da mangiare a chi ha non lo so a chi ha bisogno voglio vedere pure lui quanto dona si dona ma ma si era sicuramente quelli che fa beneficenza ogni giorno si Miki Gamer benvenuto grazie mille bro qua si era dai si dai si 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 andiamo a casa? si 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 lo aspettavo dagli altri non da just ice però io non mi sono trovato di troppo eh no no io volevo sentirlo dagli altri non da te è diversa la cosa però vorrei di una cazzata ma non c'è nessuno checo non c'è perché ha litigato con tutti noi ragazzi in particolare con me e con Yur e Sol si abbiamo cacciato perché no non c'è nessuno no che palla e allora e vabbè ovviamente io pende cilini ok sese sese granate ok ho un'arma sese no l'arma non è inclusa nel mio pacchetto no no mi chiamere responsabile sese sese mi come stai sese mi va bene sese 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 Sì, lo voleva, mi sa Sì, sì Ecco, tutto bene Sì, sì Sì, sì Anche il mio motel Sì, sì Cazzo, ti ho stavo per dare il biberone di quello grosso, eh Il biberon? Biberone No, ma prendilo tu Io sto No, vai più in faccia Eh, vabbè, ma che c'entra? C'è il 75 Biberone 25 Biberone per 25, no Cadenire a buon'aria 2 euro Cosa è successo con che... Eh, ragazzi No, è più quello di una volta Si monta la testa Checco è cambiato Gli abbiamo detto Sei fuori dalla compagnia dell'anello Proprio così eschi Sì, sì Ehi, da oggi non lo vedrete più Esatto Al suo posto ci sarò io Sono quasi pentito subito, eh Sei quasi? Pentito subito Anzi, Seba No, no, c'è Seba, c'è Seba Lascia perdere Magari c'era una ragazza Ma è formosa e che la dà a tutti? Eh, magari facciamo i provini Ah, va bene I provini Va bene Prendiamo un divano in pelle nera e facciamo i provini su quel divano Sembra un'ottima argomentazione, sì Mi piace Non per nulla è utilizzata C'è la shield, Sol, vieni qua Ma chi cazzo ce l'ha? Ma non ce l'ha neanche per me Eh, stessa cosa che stavo dicendo io Adesso appena trovo uno scarso, trovo un'ottima quattro euro a poterlo Mi piace come siamo messi con le aree di 10 Sol, hai sentito quello che ho detto? Sì, sì, vieni a prendere la pozza Eh, ancora non ti ho visto Come mai? Perché ho... Ci ho bevuto i cildini MrFab, grazie mille e benvenuto fra gli sponsor Robby382, bella live Ci racconti perché Checco non c'è? Te l'ho detto Ha litigato E' cambiato Non è più quello di una volta Ehm Non vado le R A destra, mi? A destra, Sol Mo' vi ho un cazzotto in faccia Sol Ecco questo qua Sol Cristo Dio È lì, Sol È lì, Sol È lì, Sol È la coperta Sì, quella che c'è sul letto Sì Ne ho più di una pure Eh, capis Fa freddo una notte No, un ultimo Eh, Bajrus Non è vero che è andata a cena Dalla sua sorella Per la festa della laurea Se abbiamo semplicemente litigato Perché devi dire le cazzate? Però raga, vorrei dire Ce la facciamo ritornare indietro poi? No, siamo tutti morti Che se? Eh, se Qua c'è un medikit Che lo stocca? Eh, io Qua c'è un altro medikit Che lo stocca? Io, io Dove c'è questo? Dove qua? Ma ce la facciamo, cazzi Che dopo? Ma ce la facciamo Quello che hai chiesto Si vede che sei un grande giocatore di Fortnite Eh Dove c'è questo? Eh, oh Stanno due qua Ma l'hai trovato l'altro? No, un l'ho visto Ma Io ero sicuro di aver visto due medikit Perché hai visto lo stesso due volte? Può essere Dio, madonna Bene Ragazzi però Ma a parte i scherzi Ci dobbiamo muovere Perché se no Non ce la facciamo Vinci the best Due euro Ma Rainbow Six Esce domani, bro Esce domani Tomorrow Bravo Just Che gioca di squadra E va verso l'alto Ah, sono molto contento Siamo rimanendo La strada che c'è Scritta sulla mappa Sì, sì, sicuramente Quella parte marrone Che ne sai Sì, sì Secondo me quella È quella più veloce Secondo lui Vai Non pensate a me Allora Perché abbiamo ridicato Ve lo spiego subito Praticamente Avete visto Che ci sono stati Gli illuminati Che hanno sponsorizzato La girella L'altro giorno Sui loro social Allora io ho detto È buona la girella Perché l'hanno detto Gli illuminati Invece che Cofano A me la girella Fa cacare Da là Mi è intervenuto anche Iuref Come ti permetti Se a Ciccio piace una cosa Può dire che gli piace E lui no Tu fatti i cazzi Tu a biondo di merda Gli ha detto Perché la girella Mi fa cacare Allora a che punto Entra solo Con Pacificamente Fa però Che con me Non mi sembrava Il caso Che tu dici cose del genere E allora lui fa Comodino di merda Devi startene zitto Tu E allora Da là Abbiamo litigato E Va Comodino di merda Comodino di merda È vero Poi anche Alex Ha provato a dire qualcosa Però purtroppo Non ce l'ha fatta No Ha laggato Ma c'era una cassa Aia mi sono tolto Della vita Aia Quindi questo qua È Lord Ghost Ci tutto bene Ti vedo un po' fiacco No non sto benissimo A quanto pare O comunque sono stanco Non lo so O se sto comando Un po' di influenza Spero che mi acchiappa adesso Perché Io il 31 Il 31 C'è un evento a Brescia Non l'ho detto ancora Ma c'è un evento a Brescia Quindi Firma copy Alex Quando materiali hai 22 Uno mi ha fatto ridere Ha fatto Ma oltre per il fatto Che è scarso Perché avete litigato Ah bello Questo game È bellissimo Ragazzi Stiamo facendo Un cazzo Marco Jovinella 5 ore e 49 Ciccio Ma che ne pensi Desta gente Che Che dice che Che costava la laurea Della sorella Guarda io Persone Senza cuore Persone senza cuore Oserei dire Delle merde Ehm Mi vuoi Tu vuoi portare Due cildini Io ce li ho Guarda Quella grande Anzi Fammi far così Guarda Fammi così Io qualche Colpo Non fai niente Non fai niente Francesco Scalise Francesco Scalise Sì Francesco Scalise Dice La gente Pensa davvero Che hanno litigato Per una girella Perché tu non ci credi Che abbiamo litigato Per una girella Voglio litigare pure noi Non puoi capire Non puoi capire Non puoi litigare Però molto meno Esatto Va bene Perché La girella è importante Davanti a noi 150 Sì Hai visto Mi sa che c'è Un fucile di caccia Dai Ma io sto con una magnum Non stai con girella Ma non ho capito Quello mi ha visto Però non mi spara Io non gli sparo Perché gli voglio bene Io no Non li voglio bene Allora gli sparo Oh l'ho preso L'ho preso L'ho preso Sono quattro Sono come i fantasmi Si sono duplicati Colpeto Colpeto La terra Mi hanno colpito Adesso mi sto a far incazzare Hittato Colpimedi Sol C'è colpimedi Sol No Porca roia Muoio Sono morto Muoio Che cazzo Davanti c'è C'è un altro Si si stava curando Davanti a me ragazzi L'ho visto Era molto simpatico Ti serve un altro Un altro sceldino Jure No no ne ho sette Ti dice prenderli Vabbè questi erano scherzi Il go vuoi uno sceldino No sto a posto C'è il cespuglio Sol L'ho già fatta Faccio il pompa Poi lo singolo Jure vuoi il medikit Ce l'ho Medi Si io Volendo anch'io Ho fatto una strage Con sta cazzo di magnum Ragazzi Una strage Bravo 10 No Si Sol Sol Da te non me l'aspettavo Sol Non me l'aspettavo da lui Più che altro Io pure non me l'aspettavo da te Eppure La vita è questa La vita è questa Che merda la vita allora Eh lo so A chi vuoi ci Funziona più solo Non funziona più solo Ormai è andata Sol L'hai giocata Aspetta aspetta La vita è una merda Quando si tratteggia Stalex Ok Eh non possiamo farci niente Andiamo a stazioni di benzina Eh ma è la prima che vissi No Storca troia è vero Inutile Sol Vabbè in tutto questo Avete dei cazzo di colpi medi Per favore Vieni qua Aaaaa Che secondo voi Ecco secondo me Poi c'è una cassa Tanto siamo quasi 28.000 Grazie mille ragazzi Benvenuti alla live Scusate se sono un po' un moscio Ragazzi ma Purtroppo delle volte Ce l'ho un moscio Anch'io Allora Non metti un moscio Dai Eh mi dispiare Da te non me l'aspettavo Eh non so Poteva esserci anche Lo scar Sicuramente Andiamo raga Andiamo verso Ma c'è l'ama Infatti l'avevo sentito qualcosa Davanti a noi Hanno spavuto davanti a noi Io mi sto avanti io Aspetta Madonna sono ricco Sono ricco Sono ricco Abbattuto Occhio dietro l'albero Dietro l'albero Quanto son piffa Madonna mia Con sto tre colpi di merda Come se non avevo visto Uno ha abbattuto No no Non è serata assolutamente Per poter giocare con Tu l'hai preso Gli scildini prima no? Sì Lasciati Riccardo Battara Grazie mille Per la sponsor Dopo vi leggo Davanti a me ragazzi Sì 210 Capo Ti visti Hai scattato pure un'altra Ah davanti Sta arrivandomi Sap. A F Capo T Ok Ma nessuno di questi c'eva un cecchino Io ho detto che delle volte spawnano male l'army Questo che è Mirko Poi questo Vabbè è meglio di incarciare un culo devo dire Andiamo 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 Però già sto giocando meglio A questo mi piace Corri ragazzo laggiù Dove il cielo è più blu Dove la mozzarella Ti dà la felicità No no molto più là Molto più là l'ho visti anch'io Molto più là L'ho visti anch'io Non l'ho presi l'allero l'allà Allora a questo punto Dessa nostra Fattoria Sopra la torrina quella a sud Ah si si Andiamo ma Si prende la responsabilità di quello che ha fatto Questa merda Bravo Mirko di iodo Ma l'anima dei mortacci vostra Si si è Eh un po' Vale però Solo perché abbiamo sparato 120 fortino mega galattico Si Questo Abbiamo le granate Vabbè di fratello Mi vuoi fare male per caso Arriva sotto altri Rianimate il cadavere per fuori Non c'è nessun da rianimare Ah Ah vedi bravo ho detto bene cadavere Mi sparano il medico L'ho già razzi lì Dobbiamo andare in safe ragazzi Skyro posso prendere io? Si si Prendi tu dai Venite ma Yuri ma che cazzo c'hai oggi Che Eh Eh ma c'era il tizio ferocissimo con la Uzi Ha quasi fatto anche soul Soul è quel più medio Eh sì Occhio raga non sono stupidi quelli là Non sono stupidi Porca proia Vieni Thank you Pronti Non siamo in safe eh No no lo so lo so Quindi non ha jump giustamente Arrivano le granate Raga mi hanno buttato giro fortino Mi date una mano? Si Raga mi hanno buttato giro fortino No effettivamente ma spettacolo è più Avete un medikit? Si Me lo porti per favore Arrivo Vai mi T'ho lasciato il medikit qua mi Ma medikit medikit Ci dinisto una bomba Vai via Yuri Eh just vai via da qua Via Just devi andare via da qua Just vai via da qua Sì Siamo buttati Non siamo buttati Dietro l'albero Sento Sento Da me raga eh No No me ce l'hanno fatto Mi sono venuto a me Sono un po' hittati Un altro davanti Mi sa mi fanno a me Paglio C'è medikit Tante volte Tante volte Spende Eh porta porta Dietro di noi ce n'era uno Che io non ho ammassato Eh Bro Dammi una mano a costruire Bender Lo hai messo eh Può giro di testa Non giro di testa Sì, che andai a lì, che andai a lì, che andai a lì Arriba, arriba Che palle Quindi Riccardo Battara, grazie mille Robi Rosso, mi saluti e saluti Matteo Bella Dora 21 per il gare del fino, Mirko cortesemente Saluto la mia amica Jessica, ciao Jessica Ma raga però Già non sto a giocare bene Poi più mi crepate tutti quanti Comunque 34.000, grazie mille Benvenuti a tutti Oh, e qua ancora insiste il checco Alle cene della sorella Madonna Ah, Utax, due erogantissimi, iuri e migliore E ride Persone orribili Ho fatto bene a creare la ride E se piove quella spledita giornata Bella Pietro, grazie mille Ah, lo sapete che c'è lì, che domani non abbiamo i server? Ah sì? Il tizio non risponde Guarda, per non farmi sentire la mancanza di checco Capito, speriamo che almeno ci ha attivati i server Poschetto? Dopo controllo Ma sì, dai Non devi scegliere il capo No Ehm, no Parapaparaparapaparapapapapaparapapapapapapà Gmqh Ermatia, due euro, come mai che non c'è che cosa c'è? Raga quanto rompeto il cazzo Troia Che a collo raga, oh Vai sopra tu, so Sì Ok, così magari muori testa Arrivano sotto stavolta Just Non funziona così Devi farare Morto Oh, uno scudino in più se serve Sì, a me solo Sto qua dentro la cazzo, giuri Giuri, ti serve un'arma? No, c'ho un ponte Una mitraglietta vuoi? Io ce l'ho la mia mitraglietta Vieni Ho pure colpi No, no, ci li ho, ci li ho Non so assai però Centrale c'è una cassa Ma quanti ne avevate visti? Scusate, scusate Io ho un M4 Un paio Eccoli davanti Centrale a me Sto solo col pompa Io sto con le M4 Colleghi Oh va È un cespuglio Ok Colpito E fusi E fusi Mi sparano dal tetto della casa 345 Ce ne sono due No, Ale Non sali d'assa Porca troia Stanno tutti da quella parte Guarda In mezzo Al centro Al centro Ok Ce ne stanno altri Batto di tutti Ok Sono morti quelli davanti Tutti morti Sì Buildini là Mi servono medi Anche un pompa volendo Avete colpito il cecchino? Sì Dove sei mi? No Qui? No, sto qua Sto farmando un attimo Sì Ok Dove che dicevi? Sì io Arrivo Vado a vedere Queste c'è quasi lootata Vai vai Ma c'è nato già Alec Sono bene Andiamo a qualcuno Andiamo Che cosa da controllo Pagno Chi Ci parlate Chi Chi Mi ha fatto Che L'escavo l'escavo Non si Chi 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 Dov'è l'aerotrop? Io l'ho sentito verso 105 Eh 75 Ok perfetto, perfetto, perfetto Possiamo andarci eh Mi serve un po' un pa singolo? No no Grazie amore ma Qualcuno può venire qua a prendersi un kit? Eh io sto bello lontano Già salta su, prenderò il kit Sopra casa sta? Ti servono shieldini, ti servono? Hanno taggato l'aerotrop Dove sto io gente? Dov'è l'aerotrop? Dai raga abbiamo qualche secondo Stop eh No animateli meglio mortacci i tuoi Ha battuto uno Ok Allora ti fa la roccia stanno Amici è stato uno di fa la roccia A sinistra Sì l'ho visto Venite venite uno l'ho battuto Dai Battuto quello? Sì sì tre battuti qua È rimasto solo quel po' io Raga però se me fottete tutto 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 Io non posso più sparare perché non ho più colpi Eh ti erano medi? Eh sì Vabbè qua ho trovato qualcosa ma meno male Vabbè c'è proprio una lacrima c'è da roba Posso dare qualche colpo No sto sbagliato La vecchiaia ho Yuri ti serve uno shieldini? No c'ho quello super Qua c'è uno slurp Eh slurp lo vengo a prendere io Just vieni qua Mannaggia a me quanto sto rincoglionito stasera Avete colpito il cecchino per caso? Eh sì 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 sei io Io tu di te sono Eh per te mi hanno lavoro Lascio l'altro Ti lascio Ok Adesso muoio in guada a dati Ok Eccoli Grazie Prego Io ho finito roba per costruire Ridi Eh io pure sono pochissimo Sono andata qualcosa Che fucil hai mi? Di assalto Eh blu Pampa Vabbè prenditi qua Grazie Le due canaglie Autax e Nicolas Un euro Grazie mille ragazzi Grazie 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 Se vi ricordate di lasciare like Grazie mille ragazzi Sareste gentilissimi E niente Io ho ridotto da un calciotto in testa Appena lo vedo L'ho coltito prima io Quell'albero Eh l'ho visto io prima No Sì Appena mi sono buttato L'avevo visto Però se ti si era di mettere Secondo me qualcuno Adometo tam potrebbe arrivare Io vedo il calciotto in faccia ragazzi Raga allora 150 Verso i depositi Sì Sì vissi Cazzo di poco materiale c'ho Minchia ma già c'ho 8 kill Sì abbiamo fatto un bel po' di stragi Questo succede quando si attiva l'ultra estinto Non te ne accorgi No non me ne sto a coppia Ma io secondo me sto a giocare Ma sto capoce non Ovviamente la safe Sembra vicina Mamma mia Jump No Ma che scherzi Chi ce l'ha Voglio vedere se riusciamo A intercettarli Ma la vedo grigia Non li vedo proprio ragazzi O stanno dentro d'asti O sono scappati Già sono andati verso Di tramontagne Eh sì Cosa probabile Eh sì Anche se d'asti Non è loot eh D'asti non è loot Io vedo roba blu Vedo roba Però non conviene raga No perché poi Non ci sta niente di utile Siamo fregati No no ma oltre quello Non conviene proprio No raga ma non ci stanno Qua davanti Dai già sono andati via Secondo me sono andati Proprio a destra Ci hanno proprio un culato Dove siamo stati noi In pratica Sì Bravissimo Prospero Dopo vi leggo zia Ciao ciccio Oggi ho avuto un'idea So che molti Non possono andare Quindi che ne dici Si apre un account Insta Dove la gente mi Cercherà E io a cazzo Ti dirò Chi sarei voglia Tua approvazione No è una merda Perché se no lo farei io Eh Che vorrebbe fami Perché Parichemente A lui gli dice Oh Prospero Sono Mattia Mi fai salutare la ciccio E lui me lo dice E' una cazzata Perché se no Lei è gocciato Scusa Prospero Non è una cazzata Proprio come idea Raga Raga Poi vi si bugga mai Il menino Nel senso Pec 2 CHF Grazie mille Vi segnala quello Del pompa No Porca troia Che culo Che sia Sparano A nostra sinistra 240 Tipo Eh Un bel fight Eh Allora noi andiamo Eh un fight Della madonna Più che altro Hanno granate Non c'era Io c'ho Un granate Al massimo Lo vuoi togliere No no Che io Va bene Era sotto eh Stanno qua davanti a noi Quindi Li vedete Sparate va Abbattuto Ah è lottato Si si Vai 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 Lancia granate in faccia Io vedo Si Praticamente è morto Ma non riesco Ad ammazzarlo Perché Era con un'altra Morti Deltaplano Eh ottima Ottima Prendila Toll medis Toll Vito e corri Butta Butta la deltaplano Dov'è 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 la deltaplano Ce l'ho io cazzo Però sto dietro a voi Eh dai Tanto abbiamo preso danno Dai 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 Dammi sta cazzo La deltaplano Dai sbrigate Dove stai Dai Qua Qua da me Qua da me ragazzi Qua da me Qua da me Io ho dieci Prendi nel caso Io ho due kit Eh un kit Dammelo C'ho pure io Due kit Quindici Prendi Quindi stanno a posto Prendi A chi serve Medi kit Non siamo organizzati Eh A me si serve Medi kit Vai T'è assato E uno Mobo e poi io Ah no sono full Cacciate i shieldini Io uno Jure Ti è Solo le medi Ti è Jure Medi pure non pochi Medi Qua tenete a far cosi Volete colpito e pompa No ne ho No ne ho Roba per costruire Come siamo messi Settecento Cento Eh settecento Eh settecento Me interessa Meglio Molto meglio Dai siamo rimasti Contro tre Dai Noi facciamo fortino Ovviamente Che cazzo è successo La davanti Roia Ma che cazzo c'è ninja dentro sta lobby Marionne mie Sembra una costruzione che ti faccio tipo io Bello Voglio facci uno scontro contro quello Regà Ma secondo me Sì Vivo per forza Perché vedo le scale là Mamma mia che bello Che hanno fatto Regà Sono vidioso Voglio giocarci io contro Guarda Le reale ne abbiamo Se vuoi lo facciamo la scultura No Ti basta dirlo Ma non è per fatto della scultura È per fatto di farci lo scontro La soddisfazione di io L'ho ammazzato io Mi sono mangiato un po' di parole Angela Angela Ma contro uno Ma cosa è successo Questo è quello che si sta scopando a tutti Regà O è uno a culo che sta sopravvivendo Esatto Per me è uno che moce per culo Eccolo sopra il tetto Maah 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 Andiamo da lui dai Dittato Copri Alex Copri Aia Maah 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 Tra l'altro vieni qua brutto pezzo di me Tra l'altro vieni qua brutto pezzo di me Mamma Maah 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 L'importante è ucciderlo Sì sì L'importante è ucciderlo È lui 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 è gioco ma davvero contame la meccacchio l'ho fatto cadere dai poi dovrebbero mettere quel tipo di danno no ma siete che boh non lo so non capisco perché me l'ho dato a me no chiara del fino tu ero te che questa la vincete però spero trovato 5 euro ok allora niente però voglio la chat carica ci sta ci sta chat che ne so io pek 3 chf grande ciccio grazie mille player david se sei grande puoi dire Mirko e Nicola sono froci anche se in se dice ma chi è Nicola Giuseppe 5 euro Nicola Dudi ciao ciccio mi saluti lo so che sono pochi ma questo posso grazie mille un euro ragazzi se per fuori fate le super chat e vi diamo le donazioni per fuori cioè le preferisco poi se potete solo donazioni scusate ma sto poco bene ve lo dico Gabriele 3 euro ciao ciccio mi saluti comunque digli a checco che è più bello a mia nonna a giocare Albes un euro ciccio non avevi la maglietta sporca sei solo molto sexy Matteo Agresti 0 1 un euro bella ci sei un grande mi fai vedere la tua sensibilità di fortnite arriva sì però la faccio vedo ogni giorno porca cazzo ma fortnite è sensibile poi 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 Francesco GG le cose certe della vita sono tre la morte le tasse e la tua live la mia grazia stasera esce con le amiche tu invece non mi abbandoni mai meno male che esisti Mirko ti va bene un saluto al mod grazie mille Francesco tre euro daniele 0 1 2 euro c'è Giccio lo so di dirti una cosa sbaglio io le 48 non so più giocare a fortnite saranno 4 live che non lo vedo giocare come prima prima era molto più bravo sbaglio comunque vedo migliorato tantissimo soul e vabbè poi non parliamo neanche di checco vabbè ma checco Rebby un euro cosa Prospero madonna Prospero Rebby un euro mi chiamo Rebby puoi salutare anche il mio migliore amico Matteo ti adoriamo bene ragazzi Manuela Barbera un euro cio ciccio puoi salutare me cartolandia la mia cartoleria a Bologna va bene sponsor cazzo ti sei sponsorizzato la cartoleria con un euro certo sei un barbone del cazzo Matteo Cresti 2001 ci fai vedere la tua sensibilità sto facendo vedere Pietro 5 euro cio ciccio ma checco è morto per sdramatizzare oggi nella mia città e sono trovato un cadavere spero non sia checco è la 8870 un euro ma che me frega di checco guardate ciccio che è un figone oh però spero trovato 40 euro ragazzi ho detto che vi voglio carichi che è successo con checco niente abbiamo litigato per colpa delle girelle noi si e ci ha offesa a tutti quanti e noi abbiamo reagito infatti adesso stiamo decidendo chi andrà a far parte della compagnia nel posto di checco per colpa delle girelle le girelle sono buonissime pure Alex fuori per colpa degli illuminati crew altro che seba qua sto giocando just alex perchè poi sembra che non lo voglio far giocare poi ma poi quanti kill stai a far just due ne ha fatto perchè io non ti ho controllato adesso mi sembra uno pensa quanto sei forte quanto sei forte dai quanto a fare che cosa mortacci tua francesco francesco di felice 2 euro e 29 ciao ciccio perchè non continui su rainbow six age ma non è vero continuo domani esce crit legend maximus 2 euro ciccio sei migliore saluti da giosuè e mattia bella ragazzi ho preso freddo regà perchè cristo ma come ho fatto a prendere freddo e sto uscito tutto coperto capitami signore nostro dio ciao ci quanto pesi 133 e mezzo circa e può essere sai no che con napoli lo so che ha donato 40 euro ma prospero dato che dona parecchio mi ho messo 50 per arrotondare poi magari ci avrà donato pure di più dei 50 non lo so però non è che mi cambia niente scrivergli 40 o 50 nel senso prospero è uno dei dei nuovi donatori che dona quasi tutte del sere anzi per me esagera anche poi se c'hai sordi non lo so non me l'ha detto più solo però ah ok ah perchè poi se può tanto meglio cioè non è che dai vieni frate entra ragazzi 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 da me Ho sottrovato un nemico Ho battuto vai Da me ragazzi da me da me da me Mi serve un'arma Ha ucciso Colpito a 60 gli ho trovato a quello davanti a te Ha battuto Ok gli ha 10 colpi Che headshot Che headshot Con g È un'arma questo con una pistoletta di cacca Ma questo che cazzo c'aveva Un M4 e basta incredibile Spapigliante Incredibile Ivan dell'ossa Un euro grazie mille Francesca 93 Due euro non c'è sera senza live Di ciccio mi saluti bella zi Grazie mille Francesca Chiara del fino no non mi dite il mio checco non lo vedrò mai più No è morto ormai Ecco non doveva insultarci No è un prepotente si crede il re del mondo Si crede il re delle girelle Si si Ah dai E' 34 Yure ma quello è un talebano tantissimo Vai ha tirato Ha tentato di farsi esplodere più volte Yure l'ho visto eh Uno l'ho battuto No è morto Nessuno c'aveva un pompa No è morto Nessuno c'aveva un pompa Fa quella incantata Dai raga subito un bel like alla live Dai dai Vedi per adesso Mirko ho fatto due kill Vedi Ah poi tra l'altro No ho fatto tre kill E tra l'altro Voglio chiedere Vabbè ma Voglio chiedere una cosa a Roberto Ah Roberto una cosa Senti poi non te l'ho più chiesto A quanto siamo arrivati di Dolload Per il coso di Fortnite Perché io sto spingendo Lo sto ancora spingendo Mi fai sapere Raga io Dite ma questo parla di queste cose live Ma dove frego Amico un cazzo Raga Cioè nel senso a me Perché tu sei trasparente Ma io pure troppo Ma sono sempre stato pure troppo È vero è vero A me poi Mi rompono pure il cazzo Guarda una cosa mi dà fastidio Ehi pacuri 15 euro Ma non te vergogni Dovresti regalarli O farli pagare 3 euro Questo Dio Ma l'ho pagato io 7 euro l'ho pagato Io Io ci ho speso 27.000 euro Per far 2.000 pacuri Raga E o boh E Giast lo sa Che io non scherzo Su queste cose Anzi Io ho sempre detto Anzi Giast Se riesco a venderli tutti Sappi che faccio quelli grandi Sì l'avevi già accennato Sì sì Ce l'avevi già detto Mortaccio Andrea Radà Ellie Grazie mille Sembra che uno Deve fa sempre i conti in tasca Che cazzo vi frega Se ci sono i sordi o no Ma che cazzo vi cambia Boh Tipo se Ma io però sai che c'è Cioè ma se io vedo una persona ricca Io sono contento per lui Anzi gli chiedo Ma come hai fatto Diventa ricco Cioè nel senso E lui si dice Si fa così E poi diventi ricco Eh venite qua ragazzi Venite qua ragazzi Qualcuno mi ha scelto Non di no Come funziona Umba Umba Imba Imba Imbu Eeeh Qua c'è un pompa singolo bianco Venga a prenderlo tra poco Venga a prenderlo tra poco Yure sono Focosa Vieni qua Guarda Non lo sapevo che c'è la cala Sono Focosa Ma l'avevo detto Yure Focosa Poi c'è c'è cassa Panico Ma che sape Ma quale panico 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 Cioè stai sopravvivendo a questi A questi game Non è che stai a far panico Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Dammelo Non dammelo Capigli Dammelo Due shield qua Eeeh Si se ne prendi una Ah sei gentilissimo Ok Mi prendo una L'altra va il team leader Ok Ah no Si vabbè mi basta una Quindi soul E l'altra me Ma C'è rimasto malissimo Eh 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 Allora dal team leader L'avevo e poi Ma Eh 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 Qui che era già Prontato di verla C'è c'è Vosete no Raga Per caso si potrebbe essere Qualcuno sul tetto Dell'officina Si tetto dell'officina A nord Numero Numero Nord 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 Sul tetto dell'officina Ora Già Ponte centrale Che ha fatto le scale Quelle centrale Ho visto Poi uno camminare là Eh sarà sceso Magari perché non lo vedo Secondo me è un drogatto No Non lo vedo Continuo a non vederlo Un drogatto Lo vedo Eeeh 15 Visto Stai sceso È andato verso 345 5 Qua L'entro L'entro Sì Secondo piano Sì qua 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 Ciao Lo scar Sì qua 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 fuori Raga Muori stronzo Dov'è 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 L'Egitt Mi serve a me Sì sì Tieni Dov'è Metta a caricare le cuffie Questo è il signore nostro Mi vede qualcuno I cittini No No Wow Iure Scommetto che Tu non hai visto Nessuno scar Vero So L'hai visto Nessuno scar Ok Che fastidio Cavi Ti prego Togliti dal cazzo Vuoi lo scarmi No Dai Gio C'ho l'M4 verde Del cazzo Vabbè dai No vabbè Ma diello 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 Non te preoccupa Dai Ma se tu Hai migliore Di me Eh vabbè Quindi potenziamo Quindi pensiamo Potenziamo le tue Scarse abilità Come dici tu Dandomi un'arma più forte Beh Non mi ho detto niente Di che Sì sì vabbè Ma quante c4 ragazzi Magari sono tutte piazzate Oh dieci c4 No no Dieci c4 A qualcuno servono i medici C'erano 200 Sì 137 Non sto bene 123 43 Tu non li spari Eh Dai raga Un bel like Alla live Mi fate incazzare Che vedo i cazzotti in testa Tra l'altro ragazzi Io ve lo dico Dato che siamo quasi 30.000 Eh Il 31 sarò a Brescia È un firma copie Dovrò prendere l'aeroplano Per la prima volta All'anima dei mortacci Vostra Eh vabbè un chiasso Tanto se io mi cago sotto Ovviamente Ci ti fa il video Eh sì Perché mi vedi Che svengo Sopra l'aeroplano Quindi Sì sì Eh Togliate mentre Di cacchi sotto Emanuele Arinelli Dice Vi eravate in diretta Quando avete litigato No perché stavamo guardando Le Instagram stories Degli Illuminati Che sponsorizzavano La girella E niente Abbiamo discusso Sulle girelle Lui diceva Che erano meglio I punti No Eh In particolare Quello bianco No Quello bianco Sa di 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 colomba Cioccolate Sopratti le mani A mangiare Però è buono Dai Insomma A me A me non dispiace Però non mi può mettere Le punti bianco Con la girella Che cazzo Che cazzo Si crede di essere La girella La merenda Di quando sei bambino Eh Ma lui non è bambino Lui è ancora un bambino Quella che ti stoppa La trachea Da Porca troia Davvero Verissimo Ho rischiato di morire Un po' di volte Quando ero piccolo Dopo vi leggo Chat Ok Comunque Se la storia Che Alex Ce lo scudo io Non mica laggiù Mica laggiù Eh ho capito E poi se lo dicono Gli illuminati Che sono buone Le girelle Sono buone per forza Per forza A nord est C'è un fortino Però non so Non so Non so Airdrop Airdrop Oh lì c'era una cosa bella Dentro a quel camion E vabbè È andata Quanto tempo ci vuole però Quale? Quanto c'era dentro il camion? Eh non lo so Però c'era sicuramente Una cosa bellissima Mi sono rotto i coglioni I coglioni Porca troia Ma Tu sei un figlio Di puttana E detto non si apre Non me ne frega un cazzo Voglio vedere se la chat C'ava ragione Stai sopra e buco il pallone Scusate eh Ma perché devo morire male io? Per colpa vostra? Eccola qua Eccola qua Ma Ma ditemelo Ma ditemelo Vaffanculo Dai Ma di basso Me ne rimango qua Bellissimo Vaffanculo Dimmi Ah Mirko scendi Ah Mirko lo scendi? No Ok la facciamo scendere noi allora Ma Cristo Dio Aia Il colore Il colore Raga Cristo Dio alzatemi Ho il falò Scendi no Non girarti Non girarti Votateli qualcosa per curarsi però Eh non c'ho niente per curarsi Dai Io il falò Ma Ma Noi dovremmo andare a raga però Io il falò Eh Ci vostra Sopra Mirko Sopra il falò Ma Ma tu sei un figlio di puttana allora eh Raga noi moriremo male secondo me Tu mori male Bellissima ho riso tantissimo Grazie Ma Ti so rivivano in più Io l'avevo capito sono via subito Avete materiali pezzi di stronza? Posso dirti un po' di poca roba però Aspetta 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 No No Non ho i razzi Che devo fare? Non ce li ho Fa vedere Non ce li ho Niente Quindi si deve mangiare il terreno Eeeh Capita Ragazzi Cattive notizie di domani Sono assieme a Checco Eeeh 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 Non voglio scendere Non scendi no Allora Eeeh Bellissimo Eeeh Cosa sta succedendo a 165 Porca troia Mi sta materializzando tutto adesso Si ma stanno sopra tra l'altro eh Si si Ok Eeeh Eeeh Dove c'è un altro Aiutati eh Ragazzi tutto questo non ci ho capito Ci resta un altro Ci resta un altro qua sotto Ragazzi Roba Mi ha buttato da bu Ah su Sopra di me Che azzio Io c'è un sputo di vita Ce ne sta un altro però Se non è morto Eh non so dove possa essere Avete i shield? No no ma sono morti subito da qua eh E poi dammi Eh un attimo bro Ci ho capito un cazzo raga Comunque sicuramente Ci ho Io Sicuramente ci ho buggato Il counter dei visualizzatori Perché Ce l'ho fermata un po' Che vuoi tenere? O quelle granate? Le granate Ti prendi di qua C'è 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 Ci ho capito un cazzo ragazzi Thanks bro Ho il cecchino Se ne ho qualcuno Io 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 Vieni te lo drovio Un po' di legno Io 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 Dai raga dai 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 però cazzo Just Va a vedere Guarda poi muore Guarda poi muore Quanto lento Mio Dio E' un attimo Qualcuno vuole il legno? No lo so No ho c'è un mattone Sentite, dobbiamo buttare giusto cosa, ragazzi Vai, Jure Posso? Non si spara, Jure, si spara Jure, lanciami Lanciami, Jure, lanciami sopra Vai, Jure Vieni qua, vieni qua Dove? 3, 2, 1, via No, 3, 2, 1, via Vai, Milko Orca mattina, se ti spacco la faccia SETA Uno ha battuto Niente, è andata, ma niente Guarda come l'ho battuto Andiamo, andiamo, andiamo Ma è stato bello, sai? E' stato emozionante Vai, vai, buttagli giù tutto Buttagli giù tutto Vai, vai, vai Rossa, rossa Si sparo dal setto qua sopra Sud-Ovest C'è, su una destra Fuck Batuto uno No Eh, qua la vita Se ci voglio Ci riesci ad avvenire? No, niente Ok, Jast, sei imbarazzante come giochi Io te lo dico Sei proprio imbarazzante Sei buono, perché Anche se sei buono Non sei Ma se vede che sei il cazzo Tenabo Mi sentite? Sì Ah, ok A me non mi fa seguire già Ah, è morto Andrà da Ellie Un euro I robot 2.0 2.29 C'è, sì Mi fa un botte di scusa Se è poco Ma che grazie mille Mix tour channel 2 euro Bella c'è Ci ho da capire Non poche capiranno Domai con un euro Lo faccio per voi 5 euro Ciao ciccio Sei così Aspettante che si sente Anche ultimamente C'è un mare Selle dell'aria Dai vai avanti Grazie mille zì Simo e Gabri 1 euro 2.29 Grazie mille Che era delfino Cosa ha detto Checco Il buon dio Più buono al girella Checco Non c'è ovviamente Più numero Come è chiuso Lugardale 1 euro Grazie mille Senti Just fammi fare una partita Con Saba però Fa cortesia Te l'ho fatta E fa pure troppe Secondo me C'è ancora tanto Ne riparliamo fra 6 mesi Eh Incredibili Mi che Guarda Te voglio talmente Tanto bene Che te butto fuori io Seba Te prego Vieni qua Il PTT Sì Seba Te prego Entra Intanto siamo già 34.000 Grazie mille ragazzi Ok Seba Rispondi A telefono Seba Ci si segue Lascia un messaggio Dopo il segnale acustico Esatto Ragazzi Mi si è Bagato Seba No no Mi si è chiuso proprio Fortnite La cosa è differente Ah ecco Infatti ho visto Perché è la vendita di Just No sì Secondo me è stata Una macumba Che ha fatto Just A lei mi si è appena Chiuso Il gioco Mi serve Dice che te li mette lunedì Ora non può Quindi Siamo Domenica Salta Ma Ma Scusate Adesso Io non voglio dire Ma quello di Fortnite Secondo me è un po' stupido E vi spiego perché Tanto sai che io non te li utilizzo Nel corso della settimana Ma lasciameli open Cristo Dio Lasciameli open Così se stai male Non me li dai Vabbè Comunque Seba Seba Ma mortacci Tu a quando te chiamo Devi rispondere Hai capito Ma io ti ho Cioè Io ho scritto nella chat Solo Oh Ti senti No non ti sento Sì ti sento Seba Sì ti sento Ti sento Ok ok Allora ok Stavo mettendo privata La La roba così Eh ma Dobbiamo invitare Yuri Quarange Quattro E Invita Invita Eh non mi li fa invitare Proprio perché hai messo Un attimo Un attimo E Sol Ma è privata Che personaggi Ah Vai Sono molto triste Anch'io Sol E Yure Vai Invitati Comunque ero a mangiare Quindi tipo Sono andato a lavarmi un attimo le mani E poi Non hai capito Abbiamo giocato con Just Alex Che Cristo Dio Non sa neanche dove si trova Ma Lascia per Ma no no Non sai dove ti trovi Non sai No Non sai minimamente Dove ti trovi Luca Gioele Fredda Un euro Grazie mille Per il TS Magari evitiamo di Wow TS no zio TS no TS no perché non è mio Io non lo sento lui Io nemmeno lo sento Come non lo sentite Non lo sento Perché no? Io sento Perché no? Ti sente piano in live No no A te ti sente bene Ti preoccupano E allora Mirko Tu farai da Dicci quello che dice lui Sì Faccio il mimo Faccio No Sì Sì Ma tu li senti loro? No Ok Aspetta che devo mutare I tuoi deficienti Ok Come ti permette Mi dice YouTube non sta ricevendo Un flusso video sufficiente Per garantire Un streaming uniforme In questa situazione Rispettati potrebbe riscontrare Problemi di buffering Ma non è vero C'è tutto perfetto Che merda Ma oggi è un giorno bellissimo Mirko È venerdì Il sole splende Comunque non dare retta La chat Seba che ti senti Ultra forte Ultra forte Ultra forte Ti senti più forte Di Just Alex Quindi Perfetto Ecco qua C'è Giante No Just Non ti sai muo Fidati Just Tesoro mio Veramente Sei scarso Dai Stacci Ma non so D'accordo Ma Ma no Fai schifo Proprio alla merda Fai Ma che cazzo Dici Dai Falla finita Perché tu sei abitato Con te Con ninja È normale Che non sta Pidì Venti Non è un paio Da me No no Sei scherzo No no Fai schifo La merda Fai Mettiti quello di Silenzio Dove siete ragazzi Qui Siete da seba Sto spaitando Silenzio Silenzio Andiamo da seba Andiamo da seba Tranquilli Tranquilli Tiro Oddio mio Tendo a sparire da sopra Ho visto Oddio ma con cosa mi hanno ucciso Con una pistola ragazzi Con una revolver Sì Sì da sopra Da sopra L'ho visto pure io Guarda va bene Speso Abbattuto Cazzo seba Piruli Oh no Mi hanno ucciso Dalle montagne Con una revolver Sì lo so Sta qua dentro mi L'ho colpito Però sta Messo male Vieni qua Sendo che sta sopra Sendo Ok Ok Yuri ho tre Coppi Tiri giura Seba Seba Se n'è andato E non ritorna No seba Ha preso Il treno Delle sette Sbabuto Troia Pure il sole Se n'è andato E non ritorna Più Vi vorrei ricambiare il favore Per favore 240 c'è altra gente La trappola Eh già E' ben di sicuro di te Faccio l'ho già Tienile Mortacci di tua madre Che botta che m'ha tirato Ragazzi C'è sulla sinistra Si rivedo Ma ho fatto male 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 Eh Ma Eh Oh Mi ha hit Aia Lui ha fatto head Per me Siamo invece Io che bucio Le culo Di faccia A questo Siamo al tetto Stanno No no Uno mi sta Restendo casa Sì Sì Secondo piano Lo vedo Aaaaa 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 Ah Hai visto? Guarda Guarda questo Ma è il bello Che io Sto salendo io Dai L'ho colpito Ok Ecco il guamo Esce È salito Mi Aspetta Aspetta Ok Che poi A quello Io ho fatto Headshot Ragazzi Non mi è morto Con il pompa bianco Quello Quello L'ho colpito Io Quello L'ho colpito Variani Ma Tessa A fragola Ma Dai Dai Il bello Benvenuto Dagli sponsor Non t'avevo visto Scusami C'è una trappola La sotto Qua c'è un cerchino Se volete Ma allora Tua madre Zoccola Dillo Perché mi sta laggando Ma pure non Mamma mia Perché sua madre Dov'era Dov'era Ah eccolo Dove Davanti a noi Trent Attento Avete Bende Qualcosa O una Bende Eh lascia Lascia Yuri Tira fuori Da destra Vedi un po' Se te spara Sei che Tu che stanno Quelli Eh Trenta Credo Non mi spara Adesso Si Ho finito Tutto Trenta Ah Li pushiamo Quindi Sì che li pushiamo Ecco C'è ancora una cassa La prenda Poi c'è un cerchino Solo Sono abbastanza messo male Ragazzi Bende qualcosa Eh anche a me Una Una Che bella partita Ragazzi Ma quanto siamo wow In questa partita Dai Quando siamo Squish Tipo Dai aspettate un attimo Che dico a Seba Le tattiche Allora Seba Aspetta Seba allora tu Praticamente Devi andare Per di là E poi Capito com'è Sì Esatto Seba Ah sì Sì Yure Yure vieni qua Parliamo con Seba Seba Sì sì Però allora Allora senti Seba Tu devi andare No Da quella parte E laggiù E poi fai così No no guarda Ti prendi con io E poi fai così No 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 Non andare là Verso di là Capito E fai così Fai così Esatto C'è una benda E seba Se ne è andato E non ritorna Ha preso Il treno Delle Brum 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 No vabbè Ma non poti Fa un cazzo C'era quel bastardo Dal dietro No no Ma veramente Io ancora Ho fatto la clip Mi devo rivedere Da dove mi hanno usato La guarda Se guardi la mia visuale Guarda dalla mia visuale La guarda C'è ancora il loot Di quel figlio di puttana Guarda C'è boh C'è ma come ha fatto Ha sparato tre colpi Mi ha preso due 240 E ha usato la revolver La desert eagle Non lo so boh Però non ti preoccupo Ho vendicato Perché ho ucciso Allo stesso modo Matteo M Grazie mille Ma la cosa più bella Che poi L'altro team Che era in casa È uscito tutto contento E mi ha ucciso Eh sì Io l'ho lasciato in vita Quello mi ha ucciso Vabbè ma lo sai Che la gente fa così Eh Bella piramide Ma hai visto? Adesso Adesso mi capita Che se glielo lascio in vita Allora mi lasciano Aspetta Iure Ma No ridammi il C4 Aspetta Non mi ispiravi Con quel bottone in mano Eh Neanche a me Vabbè si faccia male da solo Eh Né che sto scemo Né che sto Just Alex Eh Ah È un pochino disperato Dai Raga così non andiamo da nessuna parte Però Ne vedete se dentro la casa a destra È da ruotare per favore Invece di rubare le mie rocce Quali tu Non c'è il tuo nome Sì Guarda è scritto CiccioGamer Eh No Non c'è il tuo nome Vedete un po' Questa cosa non ne vuole contare Sì Perché se andate dalla parte Forse Secondo me Non c'è la conta giusta Eh vabbè No Ha trotto uno scar Sicuro Ah non è vero Da ruotare Da ruotare È loot Sì Sottissimo Io non ti consiglio Di venire qua Ma schifo Puzzo Ma qui c'è andata a prendere Una trappola Ecco cosa che non ve lo va dare Esatto Ho preso una trappola Incredibile Quindi Questo è l'ultra estinto Comunque Ha battuto uno ragazzi Venite a mandare una mano Dai come on come on Come on come on Spacca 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 Ho usato Chiaramente l'ultra estinto Là Dai sono Corri Sei libero Il leader sta morendo Oh mio dio Ragazzi Il leader sta morendo Il leader si Ma la mia La mia mira è incredibile Sono da dietro Mirko pure Non me ne frega un cazzo Devi venire qua Grazie ragazzi Grazie ragazzi Grazie Grazie Ok tre Benissimo Ci abbiamo sorrita Mirko Con più di uno Ho visti Che cosa sto facendo Della mia vita Non lo so Eh vabbè è andata Dai di qua di qua Mirko A sinistra A sinistra Vieni qua a sinistra Ragazzi un attimo Mirko vieni qua Un attimo Dove Avevo fatto le scale Per andare a sinistra Ma non mi hai detto Stavano qui Raga è sopra di te Sopra di noi Sì ma Vada se è questo Se toglie Fuck Ho finito i materiali Ho finito i materiali Finito i materiali Fuggi Mirko Ma l'anima è di meglio Mortacci vostra No no Io questa cazzina Non lo saldo alta Questa qua la carico Addirittura Cerco di scendere Così magari Se muoio Ti prendi la mia roba Io sono sceso Molto velocemente Sì ma c'ho il pump A non buono Raga Io non è che ho perso Perché so schia... So Ho finito Dai prendi il mio materiali Stanno qua Oh ti ha portato la roba Praticamente Dio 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 E sono ancora vivo C'è un'andica di migliore Un attimo un attimo bro Un attimo Ah Altro loot Vedi questo è loot su commissione Sì Ti ho portato No perché ho ammazzato pure quell'altro Capito Ah ok Che il mio sacrificio sia vano Quindi devi andare a fare il male Yure Non ho niente per aiutarti Ho quattro pende Pericare un po' il ponte Yure Ce l'avete lì Ce l'avete lì Se purete io ti consiglio di girarti Oh ho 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 oh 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 ho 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 oh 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 Senti E Si entrava questo Entra Ce Ah oh Da dietro Che diciamo Eh quella sosta Bella madonna Sì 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 Jure mai rotto il cazzo Siamo in sé Sì no mai rotti coglioni Cosa non è capito c'è i materiali No Ci sta pure che ha ammazzato Jure però Magari c'è qualcosa Mi servirà il bancamento è qualcosa Ma non ha già razzi lì Ma Mirko non riesci a uscire È qui Eccole sotto Mirko è acceso L'ho rotto L'ho rotto Fuggite sciocchi Veloce Coprite coprite Miure no ma non stiamo messi bene qui te lo giuro Devo curarmi Curati curati Ma quello l'ho lootato ma che ne so Quindi col cecchino bello C'è quello leggendario sì No dicevo il Jure Ma c'è un cecchino Comunque questo l'ho crepato con sto pompa Madonna mia l'ho crepato proprio regà Quello fai danni sto pompa Maronne Hai quello nuovo? Sì Porca puttana sei bello col pompa L'ho crepato proprio eh Non fa 8 litri tipo in testa No La testa non ce l'hai più poi La cosa brutta è proprio da vicinissimo È ingiocabile Bravo Jure Wow Ma come bravo Jure Sono stato io No ho detto bravo Mi scapparono io Ma quando si fa maledetto Mi scapparono io Ma va Jure Ma Jure Ma Jure a me l'uno di vita mi vuole tanto bene ragazzi contro 5 ma si che cazzo ci vuole adesso appunto io gli dico tirati il medic se ce n'è un altro ne ho tre e usalo perché Mirko ha salvato uno di vita senti hai colpi cioè perdonami hai roba per costruire vieni ti do qualcosina ti riempie tutto quanto no no è qualcosina eh dov'è? vanno di qualcosina 150 di mattone tiè Jure no eh c'ho questo tieni questo allora tu aspetta aspetta che ho trovato roba che lancia granati leggendari eh infatti qua vieni qua vieni qua vieni qua è un medikit lasciamolo bro senti facciamo che mi tolgo dal cazzo ma no ma tutti questi mi hai dato? Mirko è bellissimo il tuo cecchino leggendario no no ma non lo voglio io lo scarcelai? si si ragazzi è 2v2 quindi il mio sacrificio ah vorrei tanto un cecchino adesso sotto sotto fa lanciare la zila dentro eh mi? eh Jure eh frango quanto ha rischiato la mia vita da sotto da sotto da sotto dai Jure sfuggi fuoco Jure non lo vedo Jure c'è se diverte oh Chris no Jure Jure perché hai fatto la nabbata? ci avevo qualcosa a scarico dovevo caricare forza qualcosa ma potevi costruire io non sono riuscito a costruire ciao anima cazzo io non sono riuscito a costruire ma costruire i pavimenti vabbè abbiamo visto i costruiti i pavimenti per quello dai partiamo a TAM e ti seguo tutte le serie in silenzio per imparare bella Giampiero un euro cazzo di mille ma anima come stai? ma ciao amico mio ciao anima se lei tradico lo chiami ancora amico un po' così così oggi mi sto bene misterio merda di merda un euro e sessantadue dai cici a basso Jure di pre fai schifo un euro bella per Dipre bella per Guzzo bella per Fili fai schifo Fabio 2006 cinque euro poi se lo dai Dumufra Mosca Carrara sei forte Jure un euro Jure è molto forte ciccio farei venerdì tredici quando mi ricordo di registrarlo volentieri fai schifo fai schifo io lo registriamo insieme la prossima io ti odio sentite? si si perché ogni volta si riserva? eh non lo so Jure si riserva ragazzi ho cambiato skin sono molto contento che skin hai messo? guardate la play che schifo togiti via no so scappa dall'altra saldi qua ah così preciso proprio vuoi andare a combattere io voto io voto io voto anch'io però non siamo in democrazia è una buca proposta di microfono è una artista cosa? è nella live è la buca proposta di microfono ah no stavo è anche New Red Cross School eh sì come piace a te discorsi ambiqui Red Kree grazie mille hai sentito bene hai sentito bene non ho sentito ha detto che ce l'ha grosso ma anche nero eh sì io andrei a farmi vedere io ve lo dico un po' di gente c'è no davvero no no lo so è inaspettato però ci teniamo a dire ragazzi parca troia mi fermo qua che c'è Animuzzo? ma ce n'è uno però è stato sotto ha preso il pompa ti sta venendo addosso quando viene a Milano? eh sicuramente il 15 grande grande e non ho arve 15 aspetta che c'ho il mio team che sta morendo in una maniera è normale capito prima fanno i matti capito? no perché andiamo a Pinnacoli sì sì no perché Pinnacoli non ho votato Pinnacoli poi mi sono a Davide Pinnacoli tutti morti guarda io e chi io devo vivere? c'è uno di vita in più e mi rianimava non ci credo quanto cazzo siete forti ragazzi? no no eh eh dimmi dimmi così stasera così stasera ho capito però cambia piccone per favore mi sembra giusto Mietto così si fa no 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 ho dovuto scaricare la mia rabbia in qualche maniera guarda si prende pure quei muri 4C4 bello e va bene sai che ce faccio? ma sempre lo scar ma sai che cosa ci faccio adesso me lo fico un culo lo scar cursi tuoi ma faccio ma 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 l'abbiamo fatta è proprio con lo toro Sascha ma cosa? ah grazie mille allora se volete che faccio le mie abilità state zitti per favore anche se non credo però comunque nella chat ho fatto una domanda interessante quella ah pensavo del tipo perché anima non sta zitto ma quella non l'hanno ancora scritto mi ricordi un orologio avevo immaginato ma è sotto si è cattivo ci sto davvero provando era era di una cattivo che cazzo devi fare te te li coppi ok ma perché ma perché ma sta squadra che contro che sta facendo ma che cazzo ne so tu lo sai non te lo so dire di nuovo ah no pensavo fossi uno che cercava di spararmi ma ha saltato uno mi sa si ma non lo becco non vengo una petana vai mi povera sol che c'è dopo i mari ci sono i cioti via mi sembra giusto ottima scelta dopo i cieli ci sono le montagne per ricordarti anche se piove che ho la splendida giornata scusate ma il fio di gran puttana no che mi ha che picchinato dove cazzo sta? ok dietro casa dove sta la deltaplana sotto il campanile era scesa gente sì sì lo so otto il campanile sotto l'orologio no campanile ma guardalo ma guardalo ma guardalo ma guardalo ma fatto fa tutta sta stata ben cazzo benvenuto a tre va bene ha saltato quello? quanta cattiveria ma non ho capito bene quello che sia successo comunque mi si è trasferato in bocca con il ma no sembrava che mi avessero dato due colpi ma i vari è rimasto 12 di vita vabbè pazienza ho un team troppo forte no è più che altro quelli di primo nove che cazzo sono nico duro 3,49 mesi col mesi che alla sera infamia solo live di ciccio bella zì grazie mille ero in piango i tempi di anima quando veniva a giocare con noi che non c'è che non dava il culo all'altro pinotube 10,99 euro c'è il ciccio ho smesso di fumare e i soldi risparmiati ho deciso di darli a te che quando ero in ospedale non mi facevi mai annoiare quello di live grazie continuo grazie mille sono contento più che altro che hai smesso di fumare e che sei uscito dall'ospedale sei vero cecchi un euro grazie mille quando lo so io sento una voce strana che ogni tanto fa no perché mi sento tipo una voce di uno che va a giocare con l'arte e poi ritorna capito una cosa del genere che fa finta di niente capito una voce del genere ma una voce del genere non l'ascolterei no no neanch'io cadroia che botta che botta che botta ragazzi questa mi ha fatto male a me ragazzi tutti sul canale di luigi silvestri che grida raga guardate la mia live su foto in ente ora ora non dopo ragazzi che cazzo state a fare da ciccio che me l'ho 89 via quanta gente porca troia perché si chiamava raga luca luca silvestri però credo che just alex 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 just alex per invidia l'ha bannato ma la mia casa è stata presa quando lo dico io mi piace mi piace il sosteggiamente ragazzi non c'è sfuglio per qualche tempo ma perché tutti da me sempre cazzo vabbè col pompa nuova tutti da me te l'ho battuto seba seba cristo dio seba mi devi i soldi ce l'ho ce l'ho ce l'ho ce l'ho dove la pozione arrivo mi devi proprio i soldi seba ti ho fatto una cecchinata a sto bastardo Mirko ce n'è stato un altro a destra arriva un altro ne arriva un altro verso il camion verso il camion è sceso va a destra va a sinistra tenaglia così mi piace raga ho leggermente dolore 10 però il tuo servizio non mi piace raga ho leggermente dolorina la faccia ho un kit vieni qua ma non mi fare così che ho 5 kill cos'è stato? ah abbiamo 4 ragazzi ho salvato le chiappe a seba ho salvato le chiappe a seba io ho il pompa nuovo carcola eppure io c'ho 500 di legno io no io ne ho 85 io ho 500 precisi di pietra eh allora si lama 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 oh sono già sta ex per mille eh la madonna che mentre scendevano davano le picconate per prendere sta roba esatto esatto capito I'm I'm a forte I'm a forte no ciccio comunque chi è che si sta lamentando? una volta si e 4 no di che cosa? ma non ho capito se no guarda la voce ah non si sente niente eh vabbè pazienza eh perché siete che laggi zio? no non è sono i serviti 10 100 mega non si laggi ma lo dici te se i server non vanno bene laggi eh no infatti dico per la connessione mia non c'era una volta un ragazzo come me che giocava con me a fortnite mamma mia una volta all'una e mezza io lo trovai in una live di un tipo che cosa vai? solo perché era uno dei G1 ed era bravo giocava con lui e non mi ha detto niente io l'ho beccato quel pezzo di merda di anima commovente eh sì qua però ci dovreste mettere la canzone quella là di Save of Tears con la lampera non quella no quella lenta ah quella volete un M eh sì ciao volete un M eh sì ciao volete un M verda? lo volete verda? se lo volete verda se lo volete verda tiri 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 se volete verda se lo volete verda no basta e atti che che droppa il pom eh lo l'ho lasciato lì l'ho preso dopo leggo tutte le donazioni ragazzi leggo tutte le super chat fate la sponsor ragazzi dai dai dobbiamo arrivare a mille sponsor dai entro anima prima che muore anima dai dici eh guarda che la signora la signora oscura fa presto eh spendo un minuto te lo aspetta che ne so mentre stai a carezza un gatto esatto ti ricordo che il tuo nome è la copiatura mia cinese no è inglese eh Seba vieni qua che c'è una puzza per te e Yure vieni qua che c'è un lanciacranate per te ah stai in italia quindi è cinese la tua copiatura noi ahhh non parli più comunque oggi anima è un fire eh eh è che io non venivo nella line per prepararmi queste battute certo certo ahhh ecco perché che scusa non è che se la fa con gli altri streamer capito Yure no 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 Yure ti ricordo dov'è che era il lanciacranate? è sopra sopra eh ma Sasha dopo un po' quelle cose non funzionano più devo dire quello infatti che cazzo d'altro devo dire hai già il numero? eh mi chiamo solo fake va bene bravo io mi voglio cambiare mi dite dopo che voglio cambiare il mio nome mi voglio chiamare ciccio gamer 89 yt ok è stato già preso ormai è sicuro esatto vabbè la faccio ciccio gamer yt trattino yt non lo so buono non c'è più neanche questo eh allora mi chiamo marmellata ma sai che bello marmellata? eh io chiamare pavimento bagnato no marmellata ragazzi ma lo sapete che non potete metterli mai se li nominate eh allora banana rotta banana marcia io questo qua questo è l'ultimo gioco in cui posso chiamarmi Yure44 benvenuto nel club che troia a me me li fottono pure gli sviluppatori mi fottono i nomi davanti a me ragazzi sul tomato fightano sparate ha battuto uno dai come on come on bello è mezz'ora che corre colpito dovresti essere il tuo amico stronzo no l'ho iscritto è proprio 90 dai raga questi sono cattivi dai a sinistra mia sette che li ho fatto? qua sopra il fortino vieni al fortino ma vieni qua merda ma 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 non lo so mamma mia dietro pronti dietro la benzina dietro la benzina benzina raga uno che stavo per entrare madonna mia ecco che sei molto spiritoso sai jure44 prego andiamo a prendere quello che c'avano l'oro va mi servono dei medici qualcuno li ha a me servono dei colpi di lanciacarate il cecchino ti do i medici se vuoi pozione grande è qua ragazzi jure vieni qua no non c'è niente mo vi do due cazzo ripeto qualcuno ha colpi di cecchino lanciacranate no jure guanciacuaccio ma se nessuno risponde ne do un paio porca po ne aveva 30 di cosa ah lui non io mi merito di di aver accettato oh dei razzi adesso bravo fai che devi un tuo culo ma no bravo fai che te ne ho un tuo culo bravo fai che te ne ho un tuo culo da me ragazzi però c'è uno che gli voglia un sacco di bene me lo sento amico mio e poi gli colpisce in testa ma no era un mio amico siete delle merde ecco vedi mo vesta bene dovete morire tutti allora io questo qua quanto duro era durissimo ragazzi durissimo avete colpi medi tante volte si chi ne ho 80 raga chi prende questo medikit per favore lo posso prendere io prendi questo bellissimo i colpi grazie ci sono colpi medi se va ma giusto un paio giusto un paio vieni qua tu spari sei un importante vieni da un paio 15 band e poi stanno se qualcuno le vuole giusto un paio giusto un paio forse sono troppo lontani via via io non ho più il cecchino raga tra poco cosa vieni un pochino e vieni cazzo sbagliato lasciameli me lo chiede pure qua dai chi è che è andato via ma sei io non posso portare più shieldini sono full ho visto una cosa incredibile qualcuno prende ste kit ragazzi dobbiamo andare via correte correte fuite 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 ragazzi mi raccomando lasciate like e vi ricordo che qui sotto in descrizione potete trovare il link per scaricare e fare fortnite gratuitamente con il mio referral link se vi va c'è anche un png di soul nudo esatto davvero quando l'hai fatto? eh prima questo è essenziale però wow oh ma ce l'hai il shield? io ho il moto ma perché l'hai più veloce? no quello grande no per adesso non lo prendere tieni questo perché tieni dammi quello grande caccia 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 quello fuori io caccia quello fuori ma il mio cecchino è quello è un fatto ragazzi i miei shield che fine hanno fatto scusate eh non c'è più niente da tenere io eh lo so no qualche shield facciamo metà per uno eh io ho 10 minetti tieni ma quanti me ne sono arrivati? ma non ci sono più ma siete dei giocolieri? che dì oh io ne ho 10 ne ho troppo davanti a noi 195 eh già Mirko se vuoi giocare con un vecchio amico poi foccami va bene brutta merda quando lo troverò te lo dico magari con stepni dai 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 venite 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 seguo Seba no seguo Ciccio prendo le schede di Ciccio mi piace di più Seba sta a sinistra a sinistra pure raga mi attaccano mi attaccano mi attaccano faccia del cazzo eh mi hanno buttato di sotto raga arrivo Ciccio no no pensa a far fight pensa a far fight ah ah sta qua lo stronzo sei cascato anche tu faccia di merdona stronzo per far figo mi ha buttato di sotto è morto pure lui morti tutti si si che coglione quello stupido ti lascio il medikit qua fuori sta tieni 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 qua dentro qua dentro no no si è tirato fuori che cosa è successo avete un altro kit non l'ho lasciato si tieni eh volete scudini a cazzo via correte io c'è un altro medikit se lo vuoi prende poi guida gente ce la facciamo si si guardate che qui c'è la fra ancora ha ucciso solo il tizio e anche ha lottato che brutto coglione per farmi ammazzà si è ammazzato pure lui wow wow quello nuovo giallo ce l'ho anche io dato che quello nuovo giallo è bellissimo da sentire giallo giallo e lo spezza ossa dai tieni tieni questo è per te io sto facendo il double che qualcuno mi sa qua fortino sud est non so ahhh battuto uno a tua sinistra però madonna mia che paure c'è ciccio ciccio veni qui ciccio cos'è no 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 ma guarda sinceramente preferisco questo bro cioè se ci devo far il video ok ma se non no bravi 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 15 mi seguo il sepa due e foro Bravo, seguilo, seguilo Ho fatto la scelta giusta Anche questo Sono dietro il calco Fa-ra-ra-ra-ra-ra Fortino, fortinoso E c'è gente A 75 Lo sto attaccando Aia, dietro Qua dentro Mi ha battuto però sta verso l'era Non c'è non morire Sei solo Ho medikit, ho tutto io Porca troia sto strunzo Tieni, tieni No, seguilo, seguilo Raga, l'ho intrappolato di sotto di me Ce l'hai Arriviamoci Devo lanciare dei raggi No, no Ce l'hai sopra Aspettate ragazzi, io non scopo col cecchino Ah ma è l'ultimo, è vero Sì, sì, sì Io ce l'ho L'ho lasciato io uno Dove ce l'ho lanciato delle razate Ti serve, Yure Eh no, niente Lo faccio di double boom No, no Non caschiamo tutti quanti Vieni qui, vieni qui Ti odio Non è stato qua sotto? Ah io mi sono fatto un danno Che tu non hai idea, Yure Fermi, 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 calmi, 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 calmi Calmi, calmi, calmi Mi tratti così C'era con me, c'era con me Mi sto curendo dietro solo Ma perché non mi ricaricava? Dai però Dai ammazzate, ammazzate Ho pochissima vita Anche sì, vai Sta sotto, sta sotto Sta sotto No, dai, ammazzate Seba, se è cagato dentro le mutande Abbiamo pochissima vita Ma la mia balla tutta storta Che dolore Aia Aia Tutta storta E poi per ricaricare il cecchio Ci metteva un'eternità Allora, vediamo un po' All'inizio, ecco che succede Saverio C'è chi Un euro Vito un muolo Due euro Angelo Nico Duro Due euro e ventinue Così tanto non ho seguito nemmeno Don Matteo Pino Tube Cinque euro e quarantanove Ita Budino Cinque euro Non spama Ma sono i click di farti Anticomo Parte due Ok Trial Tom's Tiamoci due euro e ventinue Grazie mille Filippo Manni Cinque euro C'è ciccio Ho notato che ci sono due persone che giocano in modalità singolo Fanno team C'è ciccio Hai notato che ci sono persone che giocando in modalità singolo fanno team Beh, alcune volte capita Bruzzerone Due euro Puoi salutare i miei amici di nome Michele Endri Bella Pier Giovanni Tonti Due euro e ventinue Ci scusa Per prima Spero di giocare con te TPP Jack Furry Benvenuto agli sponsor Grazie mille E Peppo Gamer Un euro Grazie, grazie mille So much Vediamo un po' l'ultimo Sei forte Iure Aveva donato Poi Vespone 89 È privato Quindi va attaccato al cazzo Vespone 89 è bellissimo Non c'entro io Vespone Me la gestiscono quelle mail Se non t'hanno risposto Si vede che non era interessante O hanno altri impegni E poi comunque io il 17 aprile mi opero Quindi non potrei comunque venire Cioè probabilmente mi opero Ma è salato questo cappuccino No, allora no Mirko Io non lo berrei Patrizia Io mi sento sale posto lo zucchero No ma io lo prendo Io lo prendo sciapo Ma ti giuro è salato Patrizia Patrizia Domaico Grazie mille Ma mo ma sembra salato sto cappuccino Ti giuro Ah Cappuccino Eh ma se c'è il cappuccino sbagliato Mirko È finito Eh ma sembra sale Proprio ciaone Cioè se bevo vado un cacarella Vomito due ore Porco due Che l'ho stacciato adesso È salato mo Cioè Ma veramente Eh Non ho capito Sa pure dozzo Ma che ne so mo Oh Eh Te faccio qualche taglio Te ho trattato una macchinetta Ahia Un cappuccino per favore Un caffè latte Senza gusti mixer strani Del tè magari Qualcosa Ma se non vado un cacarella Per favore Ira delle stronzate 1,36 euro Grazie mille Ma c'è qualcuno da noi? No Sì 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 Ma È magia Oh ho pianto Altro che è magia Questa è magia Eh ma Parsi sempre da solo Se è badate c'è uno Ma è scherzo Già te lo dico Perché lo conosci? Così No no Lo vedo proprio come giocano È un tuo vecchio amico Sai come in team C'ho gli scherzi Quindi lo riconosci Ah ci stiamo confondendo Anche tu ridi Veniamo l'alzata da dietro raga E dove? Cazzo Da dietro casa Quello non c'è raggi Deve spremire Una terra Sotto di te soul Jure dentro casa Morto Mazzata lancia razzi Non lo vedo Jure tieni qua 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 Qui c'è razzi Jure? Qua lancia quattro? C'ho il lancio Mi devi lanciare però Cristo Dio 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 Sta palestra No Oh Oh Eh Mi aspettavo che Come stiamo a cantare Oggi che sono io vagabondo che non sono altro io di tasche non ne ho però mi è rimasto zio pollo brutta fattona di merda la merda io devo far cry 5 ma non credo di portarlo o lo porterò più avanti ho troppe cose da portare di fare a guerra non mi va assolutamente c'è un sacco di roba da portare mi dispiace per fraccare lo facciamo più avanti poi se lo vuole vedere da me se lo vede no ma sicuramente lunedì ci faccio una live lunedì pomeriggio io ne ho uno pollon pollon combina guai felice tu stai pinotube 5 ore a 49 ciccio non potresti fare un video guida per come cominciare a giocare bene e magari vince qualche partita su forte ma devi guardare i video miei c'è nel senso non è che se io ti dico non è che se io ti dico spara lì tu diventi forte devi essere capace a sparare lì sopra prendere il mio 4 lo vengo premi il mouse dove mira puoi spari alla testa dell'avversario capito cildini qua ragazzi un lanciagranate me lo prendo ragazzi c'era un lanciagranate qua che fine ha fatto è sopra e lasci uno ma è inclusibile assolutamente no ragazzi mi avete rotto il cazzo vi togliete per favore mi intruppate vaffanculo ma allora io vi giuro ragazzi ma veramente mi fate rimbalzare cristo dio io vi picchio eh poi a me mi da fastidio quando mi si mettono le persone davanti e mi si incastrano l'odio eh c'è un airdrop ma io vi do le spaccate in faccia capito le spaccate in faccia le spaccate ma c'è ancora anche gesto si no purtroppo no quello che voglia raga tra l'altro vi ricordo che vi ricordo che vi ricordo che in descrizione potete fare la super chat le donazioni la sponso in particolar modo se mi ricordo vi metto un video durante il primo uno dei 6 giorni bla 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 tutta azione prendetela bu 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 scherzo sorprendita seba le hai vissi? no eccoli si hanno dove ahah fabbriche ahah grazie amore ahah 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 eh? mi porti un pezzetto di ciambellone per fuori? sono dentro non me lo porti anche a me un po' di ciambellone oh sta pure per me no ma che gusto è il ciambellone trovatevi il cioccolato allora si lo so io ma ne dai un pezzo? no pezzettino dai l'ho visti seba l'ho visti mi hai detto sui no? un borsecchietto mi hai detto sui no? ahah ma dietro dietro a iune nord est però ora ce li abbiamo da tutte e due live cazzo te ne frega Davide cazzo ridommi la tua altissima non è vero? aia ma sto strozzo mi ha sparato una freccia raga sotto di me si è incredibile super il tetto lo vedimi? si si ma pure sotto ma sul tetto uno è sotto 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 risulta oh ragazzi busciamo dai ah noi lo cecchino eh gli hanno tre ma non ho visto te eh ok ok ah mi serve giusto un mini shield se c'è n'altro Se vuoi c'ho Jure c'ho medikit No il kit ce l'ho Il medikit è qua Prenderò volentieri Due medikit E ho 400 medikit Mi non lasci qualcuno? Shieldini sotto di me ragazzi Ho lasciato i medikit E ve lo dico stanno qua E dov'è che sei te scusa? Eh guarda la minimappa Eh guarda Ti spostato Chi c'è il mancarà? Uh ho trovato quello grosso grosso Vieni Jure qua Jure qua da me E io? Speravo nel pompa quello nuovo Probabilmente lo stesso Vieni Qua Seba Seba Si sta arrivando Ragazzi ne vedo uno al 150 Dietro gli alberi Due persone Aspettate una volta Un attimo ragazzi Un attimo Potemi fare qualcosa anche a me Eh guarda qui Ok Se non mi piace Che dicevi Seba scusa? Parano ancora A 150 Da me Da me Vabbè che stile Costruisce costruisce Guarda guarda Aia mi ha battuto Ok Coprite Altri Altri Vabbè c'è il tempo Mi fate tutto Devo Dai È morto quello Ve lo dico C'ha 5 di vita Tipo Ha 5 di vita Qualcosa di meno Non c'è Di più non ce n'ha Capito Seba Guarda che è massacrato Il tizio Ma proprio Guarda Appena lo sfiori Muore Ah lo devo anche sfiorare Ah Mirko Fogli una carezza Dimmi Ho una jump Eh aspetta Che voglio vedere un attimo Seba che sta rincore uno Perché lo sa Mi sta scappando come un cane Questo Ma che senso c'ha Seba Lascialo perdere Zio Lascialo perdere Guarda Sta andando fuori safe È lontana Te lo dico È lontana Ma che cazzo Te frega Vole me la jump Sì sì Pollon Pollon combina Guai Io io Vieni Seba Lascialo perde Che tanto sta massacrato Ma che te frega Qualcuno ha 2-3 colpi L'angelo Zia da darmi No Io Così almeno Ricarico Di qualche colpo L'angelo granate Eh te lo ho dato Di qua Oh madonna Cosa ho visto Guardate meglio Che non ve lo dico Eh se no parte Jure Ti spoilero solo Ma poi c'è un lama No La pizze Stiamo andando Ci stanno i nemici Verso Dusty Depot Nord-Ovest Sì però Cazzo Titolo Guarda No vai via Jure Dai Vi sto preparando la jump Dai Vi sto preparando la jump Vabbè Vabbè Lascio perdere il drop Di quello No Fuck Niente Quando siete pronti Me lo dite Che sta arrivando Arrivo Arrivo Forse Mettila Mettila Vittorio Marfisi 2 euro Come faccio A scriverti in privato In realtà Non puoi Cassa qua dentro No cazzo Prendo le band Via E dai Oh mio dio Boom shark 6-8 2 euro Un giorno Vole già con te Sei il top Grazie mille bro Seba vuoi il medikit Eh sì Grazie Mamma mia Vedo di tutto Io però Che lontana Erano tutti Davanti a noi Yes Vabbè Io ho detto Ma andata a morire Ammazzando Visti Visti Attimo Attimo Che noi siamo Angolo delle cure Io ti lascio I colpi qua sotto Ho massacrato E senza vita Battuto Con violenza Mi sono fermato A sparar Dove sono i colleghi Dove sono i colleghi Impulso qua Impulso Dammi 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 Eh eh Vaca vaca Eh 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 Ma qui ci sono Delle piramidi Bellissime Eccoli A nord ovest Nella Nella cosa di energia La Io ero Tu sei un pezzo Di merda Cosa? Ah sì Si l'ho visto No se vai No cacchio Che stai facendo Ma che cazzo Ne so Ma che cazzo Dove Modificare il muro Ah con tutti Dai Vieni ciccio Cosa? Cosa? Eh la pesogliore Vieni Ma non mi fate vedere Il ladro Ma quale perdere Tempo Bravo C'ha bisogno Del rinchiere Non può Non può Perdere tempo Eh no Il tempo è denaro Perde tempo Perde tempo Eh Eh raga un bel like La live Mi raccomando Un bel like Al tempo Se no diventate Olandesi Ma i fazzoletti? Sono il marchettaro Di merda Sì confermo Occhio che secondo me Sono anche bravini Eh Ah io vedo con se Bevi date Eh Volevi prendermi E là Ecco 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 Cho под il materiale Ma caduto Ecco Ugito di uno A destra Battuto l'uno Ci manca uno Attenzione il fugitivo Raga io ho messo a mettere tutti i cecchini in mano Eh io non ne ho neanche uno Io tre Un attimo Un kit raga Vieni qua Kit c'è? Vieni ce l'ho io Ok grazie Non l'ha droppato Jure Jure c'hai lanciarazzi? Lanciami Dai Vieni qua Non lo so lanciami da qualche parte Vai qua No qua Eh beh No? 3, 2, 1 via 3, 2, 1 via Jure se vuoi farà abbastanza Jure Di qua salta Ok Tim Vai Però non l'ho trovato nessuno 3, 2, 1 Vai No Va bene Salta Puoi farlo anche te? Possiamo provare Seba Ah è vero Fai le emoticon Fai le emoticon Fai le emoticon Vai Salta e tasta Salta e tasta Sì Eh non c'è spuglio ragazzi Sì No no fermi fermi Piano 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 Seba piano Facci l'amore Facci l'amore Seba Non lo trappolano Non lo trappolano Non lo trappolano Noo Seba noo Ma dai era troppo facile così Era troppo facile così Era troppo facile così Seba Ragazzi questo mi sono girato verso di lui e continuavo a restare fermo Ma sì era troppo facile Vabbè dai Fammi vedere quanti like siamo arrivati e vediamo se ne facciamo un'altra ma 33.535 33.000 so pochi cazzo ragazzi ma che vi prende sti giorni Dai 38.000 dai Eh sì almeno 38.000 dai 38.000 like ce ne facciamo un'altra vai I giorni sono un po' dirchieti Ma è un po' salato sto cazzo di latte ma guarda che è strano Ma saranno un po' salato Ragazzi Ragazzi Sto morendo Sto morì Ragazzi sto morì E' finita Addio Lascia c'è il testamento Oh madonna Dacci vostra Ciccio dà un MTS Perché noi ti vogliamo bene Hai sentito Quindi chiamate all' meisten E lo fate sapere Ma che è un torino Esatto esatto Ah vero Per il fatto di girella non gioco da molto a fortine ma riesco lo stesso a fare il miglioramento soprattutto nel costo di compito Francesco Leone un euro siamo già a 8000 veloci veloci sì queste partite ragazzi ma dopo le prime partite di assestamento qua è già ragazzi si lo so che si sente lei costate calmi madonna mia è un piccolo bug di fortnite no ma stasero che armi cristo dio ti agito subito madonna state calmini state cremini buono il cremino tu ti va ripetere quello che piace a te per favore ricottina è stato bellissimo ieri la gente che mi spammava per farcela partire hai visto che goduria ieri con i miei compagni in classe ci siamo rivisti tutta la live quindi invece di studiare guardate la live in classe ovvio noi ci guardiamo ciccio gamer in classe forse all'esame di maturità allora ciccio gamer 89 tattiche di forte e come muoversi perché ci sono va bene scricci molto volentieri è stato divertita mentre che ci siamo facciamo un saluto particolare a cristian ma stai liberta cristian ragazzi c'è car io rubo tutto e me ne vado ragazzi help ragazzi eh mo da vinder curo sta fanno tantissimo che ne sono due qua ragazzi uno l'ho messo male ok tranquillo c'è un altro dietro al gas homebitch qui tra ragazzi questo è un altro dietro al gas una gas una gas una gas ma che dici ma che dici questa è fake info chi sta e basta stanno fai tanto 300 raga vuoi un cildino seba magari dopo magari dopo no no seba qua dentro casa qua dentro casa stanno rompendo eh no no materiale sono sopra no stanno dentro è stato ha battuto ho visto un mirco selvatico passare a raccogliere tutto no sono andato a vedere se c'è qualcuno altro davanti pezzo di merda sì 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 sono andato aiuto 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 io voglio questi che è migliore qua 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 c'è la roba prenditi questo prenditi ragazzi uno da me ragazzi oddio città i lo dietro un albero dietro un albero dietro un albero faccio un albero faccio un albero faccio un albero non è via va bene colpi di pompa grazie ti voglio bene anche io ciccio Ma perchè non lo sento a ciccio? Perchè non parlo Sto mangiando No non sto mangiando, non sto facendo niente Sto semplicemente zitto Come le persone civili Non mi lasci i meni per favore Perché me la voglio giocare bene Hai ragione Micah non facciamo sto scar Mi dà qualche colpo ti do lo scar Ora se ti avanza qualcosa Sai a chi dà Ah dipende Tieni Tieni Davanti a noi Anche a te Cosa? Con lo shieldino Che coglioni sta gente che schiappa Andiamo a che posso tirarlo in un red Aspettate aspettate da dentro posso tirare la granata Mi sono ucciso Ho visto Però lo fa Mi dai colpi del cecchino per favore C'avete bende cose Cioè ragazzi Avete colpi di razzi? Allora Volete bende? Tieni Cinque qua Un'ora di vita Non ho visto quello che hai fatto Guarda ti stavo guardando Sì sì si è visto Sì si è visto Comunque rispetto a prima sto giocando una meraviglia ragazzi No ma perché avevo dormito Poi stavo poco bene Ho detto Forse avevo mangiato troppo Non lo so No poi quando ti svegli sei Talmente rindronato che non capisci niente Eh sì Ragazzi Maggiorenni che state qua Più che altro buone Quelle buone Sparano nord est Dopo ve lo dico Aspetta Mo sono attimpagnato Sì sì E mo so curioso E dopo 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 senti Supracassa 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 Sul Uno sotto Uno scelto sotto E mo muova Ancola C'è un altro Ok Ok Alcuno che sta caricando Il danger Ti asi tu Ok Allora mo con un momento di calma Ve lo dico Dicevo le ragazze buone Maggiorenni Ma pure appena 18 C'è sono 18 Se quando mi tolgo la pelle Per festeggiare Mi vuoi dare quel pompa Se incontriamo Ti do questo Se incontriamo Ti do questo Per giocare a briscola E a 3-7 Certo Va bene Non fa niente Simone grande Tu ero 29 Mi puoi salutare Bella zi E poi lo ridici Mi puoi salutare Bella zi Ti do anche questa Pietro Luis Bella Buonasera zio 5 euro Ben tornato Sera ci salutemi Due mod No Io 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 ce lo meto Io tanti Io tanti Io ho 294 Io ne ho 294 Io ho 250 Manu Paolini Mi doni ti do un Big Mac E vienmola da Fammi vedere se sei capace Ma non ci sono i proietti di qua Per giocare a scopa Albinet Ma perché sei tu che sei maligno Che sei Che sei Una persona brutta Perché io Voi perché siete maliziosi Perché io volevo dire altro Altrimenti potete scrivere a me E facciamo altro Aia Vedete Qua davanti a me ragazzi 195 Che siete Sordamenti Io ho quanti colpi di te o c'hai? Eh Sono ne ho più Ah va bene Adesso li addroppacchiamo Il bopo invece ne è qualcuno? Ok E ne ho 12 Ah va bene Fa niente Io li ho visti Ma non li vedo più Mannaglia la puttana Sei caduto? No perché Ragazzi forse dentro questa casa qua Davanti a noi Però non capisco Posso tirarci le grenade se vuoi Sì Però La vedo dura Questa è qua no? Questa è qua no? Il razzo Mi ha coinvolto nella mia scelta Ne avevo due Patrizia La porto con me ragazzi Io Non è un problema Ah ciccio Oh dimmi Tra qualche settimana Io sono a Roma Eh io tra qualche settimana Mi opero Oh GG Mi vieni a tenere la mano? Vengo vengo I partori non ho capito Ma è fu cazzi mia quello che devo fare Vabbè quello là lo lasciamo un video Ho capito Ma chi so Un culo Non c'era nessuno in quella casa comunque No no uno ti dico che c'è Eccolo Mi sembra giusto Mi sembra giusto Mi sembra giusto Questo mi sembra meno giusto Assolutamente Morto Madonna mi è arrivato Ma chi è che ancora spara Vende A te pare che quello doveva morire io Ma io non ho materiale Sai che vado da Solo la prossima volta Cerca di costruire Cerca di costruire un po' di più E non mettere un muro Ok Non lo sapevo Mi hanno fatto meno a porca Ovvio Quale kill 9 le dobbiamo fare? Lollo sarto 2 euro quasi 30 anni devo io bene Non fare bene ragazzi Lollo Iiii aiuto E cazzo Le pende Hittato per un assai Scale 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 Vattene Bravo Le pende sono qua Ragazzi dovete correre il prima possibile Prendete tutte le pende Abbiamo la jump Va bene meglio Abbiamo un jump Un jump Dai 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 scendi scendi Che roba sotto scendi Sì ok Sotto qua sotto Un buco per ricordare Andiamo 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 Vai fai la scala tu che io ho pochi materiali Vissimi più caldi Faccio la scala per la jump? Sì sì Di 6 ferro La di ferro Nel caso c'ho 18 band Io ho 2 kill Ho 2 mini shield Yure hai proprio voglia di morire? Sì un po' Più o meno degli anni Cazzo Bella marica Cavolo stiamo entrando Aspetteremo città in un altro aspetto Gente a 140 Gente sopra Sì Sì Come siete? Fai che da quella voi? All'ama a sinistra Seba Ho l'ama Sì sì l'ho visto L'ho visto Che abbiamo qua mi sa Anche sopra Sì sì Anche sopra di voi Sì sì Omg ragazzi Materiali per me Noo Ho finito pure i medi Ho finito benissimo Perfetto E prendo la penda L'ho appena raccolti Vieni qui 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 Ah a te Minchia Vabbè anche io noi 100 Minchia Andiamo minchia Andiamo sopra questi qua a pusharle Despo in game Grazie mille Ma si chiama il prono E adesso si chiama il set Esatto Però un pochino di più Da questa Eccoli Occhio in full team Full team Occhio full team Mi hanno shottato Mi hanno shottato Ecco Una e a sebra Sto cazzo è forte Ragazzi io li ho distrati totalmente Seba tu hai attaccato proprio di merda invece Eh no perché Non faceva costruire su quella casetta No no Hai fatto proprio schifo Perché dovevi fare i pavimenti no Caro mio seba Bla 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 Ma veramente bla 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 Raga forse ce n'è uno dentro casa Ma non ve voglio di cazzate Io non ho colpi di pompa Tieni tieni caro amico Eh vedi Eccolo Eccolo Ora ti ha per culo quanto te pare Ma io ho le super cuffie E meno male che arrivi le super cuffie Mi hai visto Che sto ho un culo questo Un sottone Ah Che abbiamo le stesse cuffie E astro Sì ha 50 Però io ho il nuovo modello Eeeeee Ragazzi venite che è un falone Mo vado su Amazon e me le compro Capito Così faccio le cuffie di seba Vai Che li fa Ho le cuffie di città Però Jure ci sei rimasto male Che è scherzissimo Mi ha chiuso fuori Non ce l'abbiamo nessuno vero Tieni Una bella granata messa lì Plic Non può Abbiamo un'altra delta Prima per caso Aspetta che guarda Ho 7 trappole Cazzo Dove vi per questa cosa secondo me Odio il fortino lassù Sì quel fortino Mica lo bombardo Andiamo Con 17 razze 29 Cazzo Ne vuoi un paio? No Tieni Mi servono colpi medi Mi servono colpi di pompa Mi servono colpi di cecchino Forse cecchino Sono colpi di colpi Grazie Ragazzi la safe Mortacci vostra Io perciò ho chiesto Se c'erano una delta plano Ah io non l'avevo visto Ehm no Devo stare qua sopra Sì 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 Perché Perché c'hai la safe dietro Ma che non lo vedi Ma taglia Ma che te frega Che ti importa Dell'altro servino Ci ha messo l'acqua Noi di ma non gli famo Giuseppe Gargiulo 3,49 Scusa Ho schiodato troppo Su fortinet Non ho capito Ha schiodato Jure Li vede davanti a noi Controllato Controllato Davanti a te Jure C'è un fortino piccolo Piccolino eh E mi sono ammirato Sopra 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 Jure Jure sei matto Vai Jure stanno sotto attacco Dai attaccate Attaccate Stanno sotto attacco Vai vai No Jure devi andare di sopra Non spara laterale Sì sì no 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 Assolutamente Ma prendo un razzi Perché gli sparò da sopra Occhio da sinistra tua Jure Io ho visto Arrivare una cecchinata Da sinistra tua L'hanno abbattuto eh C'è la trappola C'è la trappola ragazzi eh C'è la trappola Jure 44 Ottimo Non c'è più un cazzo Adesso tu Jure Costruisci Sì lo so Ma costruisci Eh tipo là Tipo là Tipo davanti a te Fuck però Questi fatti 3 contro 4 Ipoteticamente Eh Eh me stai da là Sai Amma mia Jure si Pur io Jure Calcolo ho detto Jure è mortissimo Da sinistra All'albero Sinistra all'albero Cecchino L'hai visto L'epre su un faccia Cazzo Sto restando Sto restando Seba Seba aspetta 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 No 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 Stai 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 Tanto ce l'hanno cutte Seba Non sta fermo questo Un instante Odio No seba non lo farei Carca troia Occhio Seba ti buttano giù Vai Yure Yure Devi essere duca cagazzi Vai Yure tanto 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 Tutto quello che avete Sol vai col Seba Sol vai col Seba Sotto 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 vai Yure no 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 Continua a lanciarazzi Yure è importantissimo No ma vai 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 sti cazzi che ti devi curare Lascia perdere vai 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 con loro vai con loro Yure Sono sotto Sari sempre sulla scaninata Vai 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 Basta basta solo devi andare da lui Yure già sei messo una merda Ma vi cazzo sono Io uno l'ho atterrato Ammazza quello atterrato Sti cazzo Occhio a cespuglie È safe Un'altra pena ce la faccio Sì tranquillamente State contro due Contro lo stesso team L'hai visti? Ah no Vabbè Anzitomai Secondo me stanno a quello della portina a sud Può essere Per questo Stiamo dai Dietro dietro Yure L'hai visto Yure sulle scale Da te da te da te Eccolo Matto un culo Mortacci tua Madonna Manco Yure Ah là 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 Sempre contro due Sì buttati sotto Buttati sotto Yure Ah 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 Madonna mia Rimani là Sol Fatti il muro davanti Muro davanti Sol Muro davanti Muro laterale davanti Ok Resta lì Esatto Pazzo dovete entrare in città Eh perché sono andati in safe Voi non state in safe Curatevi più che potete Scendi scendi Sol Scendi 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 Ah vieni qua vieni qua che c'è il fallo Sol Avete delle venducce? Io Dai magari non riesco a spararmelo Non sono male quelli contro eh Non c'era zichi c'era ai colpi Eh no ne ho sei Ok lo fanno pure pezzo Sto po' giusto un paio Cazzo Ragazzi ma adesso il lanciarazzi non vi serve Fidatevi Prima lo buttate quel cosa Meglio è Ma Ma no dai Eeeh Ma calma Ma calma Ma calma Sparategli tutto quello che c'avete Tutto quello che c'avete Vai sparate i lanciarazzi Sol Avanzate nel mentre Ragazzi Dovete andare in safe Basta raga Basta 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 Andiamo tutti insieme Tutti insieme Fortino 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 No ma neanche Fortino Ma vai a romper culo Vai con Seba ragazzi Jure vai anche tu con lui Mettiti qua col mira Basta Eeeh Jure Madonna tantissima Jure Madonna tantissima Cosa mi stanno Dove sta Seba Gli hanno chiuso la porta in faccia Da Seba Da Seba Da Seba Jure a destra Jure a destra Uh Questa è in canna Di entrata Bene Tutti quelli che non dicono Che non sono più forti Dieci kill Strati Ciao troia Otto Io da morto cinque Ma sapete com'è E' un po' difficile da morto Despo in game Un euro Giuseppe Gargiullo Scusa Ah quello di prima Che non avevo capito No Sei morto l'avanti Seba Che partitona Questa mi è piaciuta Eh Eh Arriviamo a 42 mila like Ne facciamo un'altra Ma chi va Però ogni volta Devo si Eh dots cinque euro Grande C Grazie mille Non ho fatto un cazzo Sto partito Aspetta vai che Come account ti metto like Sì adesso c'è un po' di ego Pazientate Buona idea Buona idea Giomberto In una paragonia Ci siamo Sì sì Vediamo Guarda che sto Andando Ecco Bella Bella Sì sì No ma sono bravi Questo è il tempo di camera account Sant'Elia A G Due euro Sei un grande Ti voglio bene Grazie mille Anche io Ah pensavo che c'era uno Che stava iniziando Un assoluto di batteria Eh sentivo Capito Proprio il tipico Sì Inizio Fine per sei Con il resto dei due Ti mamano come matti Con il resto dei due Ragazzi Chi è di Milano Di Milano Legnano Sti posti qua Il 15 Sta per succedere Qualcosa di incredibile Ragazzi 3 di chi Lo sbaglio Ma sì Che ce vuole Sbagli Secondo me Sbagli Sant'Elia Grazie ancora Eh Scricci Tesoro mio Che devi fa' E quella puttana Di Checco Luigi Luigi Mi piace Questa aggressività Da parte tua Verso Checco È andato Tipo Alla cena Della laurea Della sorella Qualcosa del genere Manca Eh sì Eh sì Eh sì Ah è vero Devo cambiare il nome Ragazzi Perché sì Ma tanto non lo trovo Ciccio Camera Non lo trovo Ciccio Camera Siamo Siamo dei cazzo Di pro Ragazzi Ma si controlla ancora Al giorno d'oggi Se ne controllo io Ste cose Col cazzo Eh ma Sì ma Non c'è No c'è Adesso No c'è No c'è Sì ma c'è Seve Ti vuole gli scudini Io Vieni seba Io quanto laggavo Ti vuole gli scudini Vieni seba No Ah eh In realtà io però mi desse un'arma ma tu pensa a me ancora dava ad aprirla però che coglioni questi spawn così ragazzi che odio è uguale che palle questi spawn che palle questi spawn quello che cos'è è uguale è uguale per me no no sto correndo non è uguale non ci viene l'attestato di avere partecipato io io è uguale per me che è uguale maratona muori allora ragazzi non mi faccio il shield che ho inutile 5 di tardi 1 di ora cosa seba non facciamoci di shield che hanno i mid eh lo so infatti io ce l'ho ancora da gli enemy guarda ce ne ero due di granata vedi era meglio se ce ne avevo tre invece no eh lo senti eh con quella non mi hai tolto la kill decisiva lo sai è uguale è uguale che nemico questi sono thanks ragazzi però è da un po' che nessuno fa la sponsor mi sento solo eh perché nessuno fa mi sento solio noi siamo noi siamo eh beh noi siamo noi siamo nostro sol bellissimo bellissime sono più dei timpani tu sei bellissima stai disinuando che mi racconta bene eh infatti no no tutta vecchio non ho paura i figli ubriaco ma codo un certo un altro Prima ho sentito questi pantaloni aprirsi sotto in mezzo alle gambe, ho paura Sai, non sa che li devo riconsegnare a mia nonna Perché sento proprio crack, ho sentito Ah, quando ho avuto i crack È brutta cosa È finita, è finita Vuol dire che è semplicito di morire Ho trovato un fucile a pompa viola, vedete questo blu? Sant'Elia G, grazie mille bro Grazie mille bro, meno male che ci sei tu Benvenuto tra gli sponsor Il nuovo mente, quindi se trovi la pompa viola Gli sponsor e gli sponsor arrivano Giovanni Nannini 5 ore e 49 grazie per lasciarmi chiesto nel sorriso Sono il ragazzo del meme sul tuo grafico sul system Grazie ancora, grazie a te We are number one Si fa così, che cazzo M4 verde qua se volete Poi Matteo Javarone Che schifo le girelle Ragazzi, da quando l'hanno sponsorizzato gli illuminati Ma che poi io ci gioco su sta cosa, eh Però devo effettivamente dire che Il livello di marketing di quella sponsorizzazione è veramente brutto Ma non è colpa degli illuminati È stata colpa di chi ha commissionato quella roba Brutto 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 Però, ne stiamo parlando anche noi, quindi funziona Papà Sol ha rotto un albero Non mi chiamate papà che poi arriva a Vegas Papà Sol, vieni qua Papà c'è una forza lì Eh bravi, chiamatemi leader Papà leader? Leader supremo massimo tipo Papà Leader supremo massimo papà Ragazzi, ma questa partita è una delle più belle Campagnate mai accadute Le campagnate Campagnate Ma non c'hai un milione di iscritti O forse sì, è stato anima Ah, ok Ah, quindi anima può No, no, anima No, no, anima può No, non è vero Ma se a Ruti hai un milione? No E se hai un milione, Ruti? Nonnino Nonno Ragazzi, qua è non lutto comunque Io lo dico Non lo leggendari Ah, perché c'è anche quello viola Così, così Solo io, Leo Di qualche foglio Da qualche parte Buona forza, Jure, vieni se vuoi Jure, Jure, vieni, Jure Vieni da me Vieni da me Vengo da lui Vieni da me Ricominciamo Gamer Bush 2 euro Io sono diventato sponsor oggi pomeriggio Mi saluti Ciao, bello Jure, dove sei? Non mi serve Che ti piace il kebab? Che schifo Buonissimo il kebab No Forza è buonissimo Ma sti gazzi Il kebab è troppo serio Qua c'è Meticit se lo volete stoccare Ragazzi però che schifo di partita Mamma mia che nervi che mi viene Quando è così Cristo santissimo Il signore Dove cazzo sono tutti quanti Madonna santissima Mamma mia Ora devo trovare un'altra coppia esatta 15 air drop ci sto andando Guarda che team di merda Guarda che team del cazzo Guarda che team Dove siete voi? Ma dove siete voi? Ma dove siete voi? Guarda davanti a me c'è gente Sono morto addio No Torna indietro Tu morire adesso La prossima partita Cazzi niente Non abbiamo fatto niente Sta partita Eh se venite con me Già avevamo ammazzato gente Invece no Una scritta raga ma solo Siamo troppo forti Sì Sola È pieno da me ragazzi Pieno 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 Sono tre ragazzi Ora gli arriviamo addosso da qui Vedo Hanno anche un cecchino Eh dai fatemi vedere che cazzo Sono capace a fare Mi spiace Davanti a noi Davanti a noi Sono ancora? Sì Hanno preso l'ail drop qua Dietro l'albero Ma quello era un eroe ragazzi Sbaglio L'ail drop? No no Quel coglione che va Saltato addosso Ce ne sono altri lami che vedi? Sì Sì Cazzo C'è un orsetto odio O rosa che odio tantissimo Ma È uscito È uscito Che figlio di puttana Ma quale poverino Bastardo è rotto in culo Ma quale poverino Si prendesse le sue responsabilità No che scappa È uscito te È quello grosso Va beh Bastardo è uscito Oione Ciccio ragazzi C'è più forte Ma a me di chi le ha? Io Tanto non li sto usando In questa partita Quindi Tu ru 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 Ci sono per te Ci sto rimettendo Ma sai quanti le voglio? Che schifo Uno che rimane da solo Guitta Regà Io non l'ho mai vista Una cosa del genere Cioè Boh Ma io lo faccio sempre Neanche nei bar De Karagas Cristo santissimo Nei peggiori bar De Karagas Regà ma ci credete Che questa è una delle Pochissime partite Dove io arrivo in finale Con zero chi No ragazzi No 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 regà No No Ciccio Questo dimostra Che sei Scarso Mediocre Player Dai zero kill Che schifo Madonna Santissima Dammi immediatamente La trappola Bastardo Come posso dire Cioè zero kill Ma che cazzo Dai Porco due Quelli di prima Ve l'ho straitati Ve l'ho Oh Comunque devo dire Che Me fortnite Mi sta più Oh Figli di zoccolona A dove A su dove Ma che fate Tutto sono Cato siamo fuori safe pure E noi Jump a qualcuno No Nelcuna trappola Chi ce l'hanno Con noi Con noi Ce l'hanno Ce l'hanno Ce l'hanno con me Ah ok È pieno È pieno Di casse qua Sì sì Ho visto quella Dentro al camion L'avevo lasciata a posto Dai cecchino Jure Venite ragazzi Dai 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 Seba ci sto Mi ricordo Mi ricordo qua sotto Due dieci C'è spugli Sono scesi Un attimo Mirko ce l'abbiamo Assurdo ce l'abbiamo Dietro Dietro di me Dietro di me Seba dietro di me Non so dove Capito Seba Un attimo Sul tetto della casa Mirko Dietro di me Secondi Non so dove Eh dietro di me Qualcuno mi ha colpito dietro Ma fa come cazzo Te pare Eccolo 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 15 15 15 15 15 15 Sì sì Io di puttana L'ho rovinato L'ho rovinato Rovinato pure quello Regà di che l'ho rovinati Penso che sia un regalo Perché veramente L'ho rovinati Regà Però dobbiamo uscire Qua non siamo in safe Cazzo Seba Se ti dico che c'hanno Se no 60 di vita Tutti e 4 Eh non ti dico cazzate 60 di vita Per farmi le kill Sono d'accordo con te Guarda 60 di vita In 4 Guarda Ragazzi sto per quittare Scudini Quello a me Quello a me Quello a me Guardi lo scudino E lascio pure lo scudo qua Ok No raga Vi prego ragazzi Mi fate fare una kill Credo che sia neanche Non ho mai fatto una partita senza kill Ormai questa è Seba Seba Mai fatto una partita senza kill Mai Per non fargli fare la kill Ah ovvio ovvio Non ho due Non hai capito Li sto pushando Cioè non me ne feca un cazzo Li dovrò tovrò prima io Provo Ma ormai devi uscire secondo me No no Magari lo fanno Sto navigando qui per i cieli Cieli Stiamo sui cieli noi Stiamo mezzarietta eh Ah va bene Andiamo un po' più su dai Non mi fido Io ti po' più su Io resto a pezzarlo Stanno qua da me Andiamo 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 indietro Avete la deltaplano Perché adesso Stanno Eh no Non ce l'ho detto Ah No Mi sento meglio adesso E che cazzo ne posso sapere io Dove c'è stato qua C'è la trappola No l'ho messo io con le due Ok Mamma mia Regà Mi stavo a sentire male Ma qua c'è una cassa Ma guardate quanto è Con un bel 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 Ho sentito qualcuno Che droppava l'arma Arrivo Ma com'è possibile Scusa eh Ho sentito droppare un'arma qua dentro No no Eccolo si Sta qua effettivamente Dove dove Stai calmo Stai calmo Solso Solso Calmi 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 No dai Ah fuck Io non mi sento più Eh sì È stato bello parlare con voi ma non mi sento più No almeno ci metto te si è fatta dai Ho capito che schifo te partita però Abbastanza La prossima volta aspettiamo che la gente si butti Mi senti Zeb Ora sì ora sì Ok perfetto Io me ne faccio un'altra che vuole? Dai io sì Ma io ci sto Io ci sto Ci metto la faccia Yure? Sì Eh magari metti pronto Ma magari non vogliamo giocare Eh ma allora magari esci Ah ma che gioco io? Eh hai visto? Dai magari Yure dai No ma adesso mi mani perché gli hai detto ti gioco a te anima quindi Non ho preso prima Allora Lavoro non è un problema Anima Anima trovati un lavoro vero Anche tu hai ragione Ecco Trovati un lavoro vero capito? Però un po' mi dispiace Anima in chat Chat Hashtag anima trovati un lavoro vero Ma cosa? Faccio lo stesso lavoro? Trovati un lavoro vero capito? Anima in vero Ma cosa? Vai a zappare le miniere Merda Le miniere Andiamo andiamo Con lo stesso piccone di Ford De P3D Quando mi dai qualche lezione Bella Z Aspettiamo che si butta la gente O ci buttiamo subito? No ci buttiamo Andiamo appinando Ok C'è gente C'è gente C'è gente La prossima Pinnacoli dai C'è un team Scarzo Due team Due team Casa ragazzi eh Io sono un po' altino Secondo me Anch'io Mi voglio dobbene Tre team Almeno stanno anche Poi lavorerò Tre team Trovati un'arma Trovati un'arma Trovati un'arma Trovati un'arma Questa L'ha fatto Raviamo Purtroppo sai Sì Sottio Che brutella Aperto la porta L'unica porta Help help Picconatelo Picconatelo Esatto Così Un attimo Un attimo Che vi venisci Vabbè glielo do a ciccio Vieni qua ciccio Aspetta bro Sei un vero Adesso anche solo Si deve trovare Un lavoro vero Perché sei morto Magari fidati Perché io mi vedessi Mi devo trovare un lavoro vero Scusami Ah non lo so Sei morto Quindi se sono morto Andiamo venite Devi trovarti un lavoro vero Yuri davanti a te Yuri davanti a te Uno ha scritto Anima trovati un lavoro nero Io non l'avrei rotto Le scale ragazzi Soprattetto Soprattetto Tu miravi lui però Poi uno ucciso Nino d'angelo Ucciso Nino d'angelo Ucciso Nino d'angelo È un zero Eh Non è vero Anima comunque Trovati un lavoro nero Me lo trovo Me lo trovo Hakuna Ammattata Come cazzo fa Seba è morto Seba è morto Seba È morto No Questa è la maledizione Che vi ho mandato Vieni qui Fai fino a morire Qui si è bell'amico C'è altra gente No Yuri E' un'altra gente E' un'altra di due Tre di vita Uno Niente Anima trovati un bombolone Bombolone Sto scrivendo di tutto Sto scrivendo Anima trovati un lavoro falso Anima trovati un cane Sant'Elia Due euro domani posso giocare con te alle 10 Madonna pure appuntamento Francesco era simile a un euro Tieni zi De boss 549 Grande ciccio di simo Le hai prese le cose Si Ha detto che faccio già il badante a Sabrina E' il mio lavoro Ah mi sembra giusto L'altra shield fuori Vieni qua Quanti shield Una cifra ragazzi Erano miei Hakuna Ammattata Trovate un cognome Merda Infatti Questa è animata Dove ci metterci un'altra Guarda là dietro E ciccio Mi servono colpi di air O di pistola E sto qua Vieni qua Perché Sto per ricaricare Ah ho trovato la ragazza Anima ma scopa mi ti prego Ah ok Ma è sicuro Eh Vuoi vedere Guarda che girano tanti Uno Che se spacciano per una Ah Ma un botto Vabbè sono esperienze Ah ok Vabbè se la prendi con filosofia La filofosia è tutto Alla fissolosia Figlio di Lucia Filososolisia C'è una bomboniera Anima rimanita in Lucia Ma perché? Perché? Andiamo al modello Eh no Guarda che roba Seba Ah di lusso Di lusso Per me sono partiti Ah questa due squadre Ce la dobbiamo fare Ragazzi io non ve lo volevo dire Però Io e Anima abbiamo una sorpresa per voi I prossimi tre sponsor Sono i preferiti di Anima Ah Io penso che Sposavate No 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 I prossimi tre sponsor Sono i preferiti di Anima Va bene Devi ricordarti i nomi Di oggi eh Ok I preferiti di oggi Anima leccamela Troviti una teoria Seba prendi questo Tu vai La teoria Non lo so Anima vai a transfer Ah ok Facci il blog poi Devi fare come Trovati un barcone Questo qui che è Dove è vicino vicino Basta è partita Oppure Giccio Ci mettiamo Nei G4 No G4 no Anima ha trovato uno sponsor Va bene Il mio è a quanto soddisfacente Il mio Altrettanto Io scar Doro E due shield grandi Allora Shield grande Una patata Shield piccolo Lo porto io Eh no Non gliela faccio A prenderlo Vieni qua Vieni qua Eh vabbè Anima ha trovato una girella Ah meno male Esatto Tu Sasha Sei pro girella O pro bondino Non ho capito A me piacciono tutte e due Anima Scegli quello bene Scegli bene Non lo aiutate eh Chat fermi eh Anima Bravo Bravo Io lo sapevo che Se potevamo fidare No perché io scherzosamente Stavo prendendo in giro Gli illuminati Che hanno fatto Le sponsor girella Ultimamente no Che Dai Loro sono Simpatici Gli illuminati Però a cazzo A livello di Marketing Facevano cagare Quelle sponsorizzazioni Ma non per colpa loro Molto probabilmente No ma sono state Delle merdate Però vedete che era L'unico modo Vabbè A prescindere da questo E quindi Stavamo a parlare Le girelle cose Io avevo fatto anche La sponsorizzazione Di girella No no ma Ti Guarda Le farei anch'io La sponsor girella E dentro di me Se mi fanno fare Quelle cose Dico vabbè Sono soldi La girella è buona Però cazzo Che schifo di marketing Ah no ho capito Sì sì ho capito Cioè No io avevo fatto Una foto No no ma ci sta Però fai video Con Facciamo la sfida Girella Ti giuro Non è per andare Contro i illuminati Non mi è piaciuto Il marketing Ma stavamo qua A giocare A scherzare Capito come Sì sì ho capito Ma proprio per scherzare Sì poi ho detto Che Checco Gli piacciono i buoni A noi girelle Vabbè cose strane Cioè proprio le ho cazzate Eh sì Sì ma infatti Il grafico mi ha fatto Guarda aspetta La posto su instagram Aspettate Anima trovati un ragazzo Guarda eh Anima un ragazzo Guarda vedi per esempio Con sta cazzata A girella Si è preso pure Il mio sponsor Cioè la mia sponsorizzazione Ma ripeto Me ne prego un cazzo A gratis Solitamente sono le sponsorizzazioni Quelle più brutte Di cui se ne parla di più Eh sì E poi dite Che Non Dobbiamo Dissare Checco Guardate su instagram ragazzi Tutta Andate a mettere like Già che siete 13 mila Andate A fai bufu Guarda Guarda anima pure tu Andiamo va Ma dai È bellissimo Aspetta un attimo Che ci vado anch'io Beh non ho taggato il mio grafico Però me l'ha fatto il mio grafico Ve lo dico Io proprio con la faccia schifata Capito È quella la faccia tua Sol No Si ovvio No non hai capito Anima ma trovati un cinese Hanno detto A sinistra non è lutto Seppa Bello checco Che poi a quel poraccio di checco Poi si ritrova con ste cose Lui non capisce un cazzo Capito Perché poi oh raga Non dovevi spieghermi cosa è successo Eh la madonna Ma qua c'è il cecchino d'oro Ma che cazzo ti spawn Guarda c'è la trappa Guarda No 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 È full È full Ma tanta roba cazzo qua Oh Oh guarda che no Colpi del cecchino c'è No no C'è tutto Oh mi dai colpi del cecchino Bravo bro Bravo bro Eh ma no Ma non t'ho sentito Eh sì Tu sai come si fa la macchina Per sbagliare bene le cose Anima ce l'hai tu Sea of this Sì Che cazzo Poi dobbiamo organizzarci Una live o i video Ah perché io e Yuri Ogni tanto andiamo per mare E andiamo a fare i tesori Capito Sì sì A me va benissimo Purtroppo se il mio canale Non va bene Quel cazzo di gioco Pure lo ha dito bello Tutto simpatico Davanti a noi 330 Bisogna fare un po' come Tutti i giochi all'inizio Sono io E poi Mi piace alla gente Ah ah Se tutti lo abbandonano subito Poi non piacerà Possiamo O aspettiamo O li pushiamo Ma pushiamo Ah seba Ma che cazzo dici Sazzo Se c'è seba che fa Non push up Eh ma la vita non schifo No no ma pure se non c'era seba Sol Sol basta Te la sei giocata La carta Funziona benissimo Pezzo di merda No basta Qua eh Non ce l'ho bisogno Ho visto una cosa Vabbè è in diverse cose Ma Ma era Ma era così forte Seba Eh sì Cazzo C'è proprio il rumore Di uno scappellotto in destra Sì sì Gli ha tirato un sasso Gli ha tirato Anima vai a trans trans Sta promando sempre Che ci sarà qualcosa Di vero Ma Te dirò Questa è la roba che ha avanzata Shield lo prendo Sì ma seba senti Però Cristo Dio Ma che cazzo è stasera Mo non voglio essere Ma veramente Senti quanti materiali c'hai zi 300 di legna E 90 di pietro Mh Merda L'ho messo bene Beh oddio In realtà stavo messi una chiave caduta Sparano Dio di noi Ma che cattiva Veronica Anima ha trovato un cancro Ma Anima Ma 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 chi è Abbiamo fatto fuori un team Bannatela quella ragazzi Sto cercando di coprirti un po' Oh dietro di me cazzo Sulla collina Ma l'anima di me Seba aspetta Aspetta un attimo Seba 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 Non problema qua Andiamo indietro Perché per i miei materiali È un problema Dimmi bro Ti mini shield che ti do Lo shield grande No no ce l'ho Ce l'ho tutto Ce l'ho tutto Tu copri Anima ha trovato un hater Ci stanno per attaccare Andiamo via Andiamo via Andiamo via Andiamo via Arrivano sotto Arrivano sotto di noi Cioè ci vanno attaccare Con lo stronzo Grazie Ho lasciato tipo un one shot Occhio si ti ricorda Ce l'abbiamo sempre dietro Sopra di noi No li attaccano Sono morti quelli di noi Ci abbiamo quelli ancora dietro di noi Colpito Via via Vieni safe Vieni safe Vieni safe vai Vieni safe Questa è un po' Ce la dobbiamo giocare un po' meglio No ho finito i materiali Ma è musica Che stai nella merda Ha battuto uno C'è il saldo sul tetto Si Colori animano Eh vabbè Sti cazzi Tanto da là devono uscire Seba pronto? Tantissimo Vuoi fare questo Guarda che stanno avanti Si si Vieni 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 un pochino dietro Un po' più dietro Seba Un po' più dietro Vieni un po' più dietro Tranquillo Da dietro Vieni un po' più dietro Seba Vieni un po' più dietro Seba sei messo una merda Ci attaccano anche dietro Infatti guarda Io mi rispondo i commenti Che stanno combattendo Ok da fanculo A destra Dietro di noi Morto Punto materiale E dai ma cristal dio Un altro a sinistra Mi A terra Si Safe safe Il problema è che davanti a noi Si tu non hai idea di che cazzo c'è davanti a noi Ok Ci sparano dal pochino Ah quel pochino enorme Esatto C'hai colpi C'hai colpi medi Ti servono Ti servono per costruire Oh veloce però Ti servono per costruire Ok Vieni vieni Dobbiamo prenderci Ci dobbiamo prendere il drop Dai Ah Tanno abbattuto Figlio di zoccola Così ti impari Comunque il Mi hai troppato i mini shield Non i medikit Eh cazzo Va bene Tieni Medikit Ma wow Tiè prendi Prendi il medikit Prendi il medikit Tieni Dammi i shield per fuori Allora sono quelli che hanno abbattuto prima Hai colpi del lanciarazzi? Te ne do un paio perché ho il lanciagranate leggendario Andiamo dai Un attimo aspetta un attimo Dai Poi c'è un up Ah si si stanno da sopra Stanno tutti da sopra Ci ho stato uno Dai Usciamo adesso Ah aspetta Mini shield Mini shield Troppa per stai Quasi quasi Ti butto giù il fortino Eh Si si Sei in vantaggio Dovamo sparargli la B per forza Mi hanno shottato Ma li sono trovati accanto a entrambi E' un ultimo Minnaggia san crispino L'ho fatto col tombo Eh sono vicino Eh si è un team Peccato E' che devi fare Era bella questa Mi sono trovati accanto Eh Gli avevamo fatto male Gli avevamo fatto male Gli avevamo fatto male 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 Gli avevamo fatto Veramente male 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 Porca miseria A quante arriviamo per il Francesco The boss 5 ore e 49 Grande siccio di stimo Io un'altra me la faccio Giocare di tutti Faccio Se faccio tre anni Se vuole giocare Dai Va bene dai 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 Anime entra qua dai Vuoi giocare a te Se vuoi giocare a te Gesco io Vuoi venire a giocare Si si Dai vieni Bellissimo Stasera a me sta andando di lusso Arrive Arrive Oggi live lunga ragazzi eh Chi vuole restare Se no no Se no va a piattere il culo Mi avete invitato? No Anche la Xiamo Allora aspetto l'invito Ti invito L'invito 45.000 Ottimo Anima sta in chat gioco con voi No no Muovere anche lui in chat di gioco Metti Togli il push to talk Anima così parli con lui E a noi ci devi mutare Allora Allora aspetta Dalle impostazioni Il push to talk Si impostazioni audio Audio Ok Devo mettere no Metti no Ok E poi adesso che ci senti e che parli Anche in chat di gioco Ci devi mutare Una volta entrati in game ci muti Ok Ok Dai Si solo me e solo E Jure Ok Così sentiamo anche lui Ci vuole un po' prima di Cioè Ok ok fatto Delle volte No poi ti si rismuta Du coglione Ok Vedi Adesso siete mutati Ciao Ciao Che bello Ma che bello Ma lascia verde Entrati tu e merda Io stavo a girare per twitch E l'ho beccato Che faceva il provolone con altro Ah youtube Beggio Beggio mi sento A casa mia Filippo Coccanti Tu ero C'è come si fa a cambiare il nome su forte Non lo so Chiedilo a anima Ah già anima Pinnacoli Pinnacoli Non ti spaventare a mettere quel bel puntino No mi spavento Non mi spavento Perché Ma io ho finito Torni di lavorare Stefano Vellettri Grazie mille Benvenuto Ancora col lavoro Para YouTube non è un lavoro Hashtag trovati un lavoro Trovati una banana Dove ti porta il cuore Trovati un castoro Noi siamo tre Papa castoro Ah non l'ho presa l'arma Cos'era sto rumore Con un muro Da sopra me Da sopra me Da sopra me Sto unguagliato Sopra Arrivo Arrivo Vini qua Vini qua zio Ancora uno Si lo so E tu 8 di vita Arrivo Aiuto ragazzi Uno te l'ho ucciso Comunque Eh sopra Eh sopra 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 Uno l'ho ucciso L'altro l'ho ferito Ma poi mi ha Atterrato Che parte di sopra è Eh non lo so bro Ragazzi ragazzi Questi sono per voi Ragazzi Anima Trovate un pokémon Vieni anima Anima Io vi consegno questo Eh questo me lo prendo volentieri Oddio mio Non ho materiali Non ho niente Non ho materiali Non ho niente Ho colpito L'ho colpito L'ho ricolpito Stanno a 210 Ma io ho fino tutti Ho fino tutte le muni Ragazze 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 Ma C'era la roda Eh c'è un altro Che mi spara anche di lato Raga io non so Come aiutarvi Che come cazzo Poi aiutare Che scopri è un tinta Non mi importa Non mi importa Non mi importa Però Dio Dio castoro No ma un altro Pompami dai Ok Vabbè dio castoro Non mi ho detto Che è maligno Cosa Semplicemente un castoro Ok Oddio non si trova In tutti gli animali I castori Hanno un dio Avranno anche loro Ok Ma Il castoro è carino Il castoro è molto bene Ti uccide però Perché ti uccide il castoro Lo so fare Ragazzi Sto per vomitare Non sto capendo un cazzo Ho terrato Ho ucciso uno Bravo zio Scopano da me ragazzi Vedi qua da me Non ho capito Scopano da te È incredibile Scopano da me Un attimo Mi ha laggato tantissimo Ragazzi Mi sono rotto le ossa Si rifanno Basta avere Un po' di opzioni E Ti fai Il reddito Mi scopa no Mi scopa no Anima io non so come Me lo so scopato io Guarda me Ah mi scopa Mi scopa Mi scopa Ma che continua a sparare a me Quel gran fio di zoccola Ma vaffanculo Guarda la roba che c'hai Merda Quanto bene ho ucciso E lo stronzone che stavo seguendo Seba ci dobbiamo Da me Da me Fatto Ci dobbiamo riunire Seba Seba tieni Eh si E' morto Qui Vedi quel cupido Lì Lì Vado a 60 E' morto Gli avevo tolta Tutta La vita Io ho 7 E' 7 Mi dobbia Sette Ma Mi sono spaventato Tipo Troppo E' altre band Io band Tieni Prego Se vuoi una giampa Ce la mettiamo qua E voliamo via Dipende Dipende Dove andiamo Gente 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 Granate Ecco l'edificio Eccolo Non lo vedo Ma dai Ma dai però Sai che dentro la casa Mirko era Seba li vedi Li senti Si sono qui Io sto continuando a giocare Sempre più male Perché mi sei abbassata La sensibilità Ce ne vedete uno con la skin Di quelli di Twitch Mi ha ucciso a me Ah bravo Non si sarà già morto E allora deve morire male Io ho fatto due Ho messo io la trappola sotto Eh Bravo Io ho fatto una Seba Ulessi mi hanno rotto Così il cazzo Ma uno Gli ho fatto 50 qualcosa Guarda il tuo cazzo Perché va a fine Che probabilmente salite Non riscendono Ma già Lo troveremo Lo troveremo Il biglietto Direi a buttarci i piani Lo troveremo Secondo me S'era andato D'Umber Pro Demolisci tutto Il palazzo Direttamente Ah davvero Seba Tanto è da solo Andiamo se n'è Eh Andiamo Andiamo Hai bisogno di qualcosa tu? Io solo di materiale Io pure Poi il resto ho tutto Ma l'anima di lì meglio Mortacci Tua Seba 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 Vai Ho capito tutto Sta qua Sta qua Sta qua Sta qua Sta qua Tu dici che sta ancora Ma va Mori ammassato Ecco Sopra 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 Mamma mia Non l'ho visto Non l'ho visto Scusa Seba Cazzo Ce l'hai qualche secondo Ma chi cazzo L'ha visto Ma tanto a me Non cambia niente Sembra un memo Un memo Sì Buttiamoci Buttiamoci Vio Terzo Terzo Zebra Zebra Abbattuto Sono diventato una zebra Non ho materiale È colpito Sì È colpito Quindi uno sta nella merda Sapessi io Dio di puttana Mi hai sentito Morto Morto Destra Dai Affacciati Dai Angela Non si affacci Cazzo Angela Bella raga Io non c'ho materiali Io non ho materiali Zio Vieni qui Ciccio Che mi mini shield Anzi arrivo io Mi sono buttato Per dieci di legno Ma vaffanculo Vieni Prende qualcosa Ce l'hai in più No Ma Dio Sì quello l'avevo fatto io Ma Dio Ma Dio Headshot Vai È mo' l'altro Sono a namasko Va Io però non ho materiali Eh Eh io non ho Vieni qua Vieni qua va Ti droppo Ti droppo la pietra Sono molto contento Che mi hai offrato D'Rusete Bello Vieni Vieni Anima i mortacci tu Sì Si sente toccato Anima Ah cazzo Boh mi divengo A trombare Ah Questo Caccia di merda Aia Un altro Un altro Un cazzo Questo mi ha fatto un danno Sta sopra di me Servono i tuoi materiali Fermati Io farei un fortino Mi rianimerei Se fosse in te Però sbrigate Ma che cazzo Sì C'è ma mi hai tirato su Mortacci tua Che cazzo Ti riti Dentro sto casco Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Ma mi dici che cazzo Ti riti Che c'è ti riti C'è sta fascia Dal cazzo C'è in falò Tante volte C'è qualcosa No Eri mini shield Aspetta bro Prendi lì Eh la safe Sì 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 Qua c'ho tutto Mi prendo questo Via Perché non sopporterei Addio tua madre L'hai fatto No Assolutamente Sto correndo Io sto correndo Eppure io Eh vabbè Forti siete Forti siete Venite quando Venite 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 Vabbè però ce la siamo giocata bene Dai sti cazzi Pinnacoli Va bene così Non è facile No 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 Eeeh Basta così per stasera Ciao Seba A domani Bella che Ciao ciao Ma come basta Mirko Sì sì basta Basta A mezzanotte Traditore Basta basta Sto cazzo Donna a montare i video Donna a montare Mirko un cazzo Ciao caro Facciamo Ah ciao Seba Salutatemi Se potete Vabbè Va tanto sta a vedere la live Vai ragazzi Un po' di Osanna Così l'anima è contento E ci diamo la buonanotte Sattu Ah tra l'altro Devo leggere una azione Poi facciamo Osanna Allora Eh sì Memetz 20 euro Ciao ci avevo già donato Un po' di tempo fa Ma il pagamento era rimbalzato Riproviamoci In bocca al lupo per la tua prossima operazione Piazza grazie per il video Di Shadow of the Colossus L'ho preso anch'io Fighissimo Grazie mille a te Gentilissimo Memetz Mark Adip Dieci Just Alex It's the new Checobomba Enzo Galluccio Un euro caciccio Comunque sto solo per essere chiaro Seba A mio avviso fa pura Un salutone da caro ninja del quartiere Bella zio Angelo Angelo Brzokov Dona un euro e cinque euro Mi lascia due cuoricini Che me ne busce Un euro ciccio Quando posso giocare con te Sono sponsor Ciao mi sei risoluto E puoi salutare anche Povvi05 Cirinchi Carmine un euro Un saluto dalla Calabria Ci da me E dalla Laura Mia figlia Laura Bella ciao ciao Lauretta Vai Osanna Vai via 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 Osanna Santu Santu Osanna Osanna E Ah un attimo Devo leggere Devo leggere Super chat Te boss 5.49 Grande ciccio di stivo Filippo Ceccanti Due euro Si come si fa a cambiare Nome su fortuna Lo so Te boss Due euro e ventione Come si fa a fare la sponsor Che non riesco Nicolait Due euro e ventione Per salutare Carlo Montagnini E Chance Gamer 3,49 euro Osanna Osanna Cristo Signor Osanna E Osanna E Osanna Cristo Signor I cieli E la terra O signore Sono pieni Di Te I cieli E la terra O signore Sono Pieni Di De Te Osanna E Osanna E Osanna Cristo Signor Osanna E Osanna E Osanna E Nel Nome Tu Signor E basta E ci siamo Chance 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 Gamer Can Salutare Il mio amico Ferdinando Bella ragazzi Allora signori Io spero che vi siate divertiti In la live Io mi sono divertito Abbiamo giocato Grazie mille a Seba Per aver giocato con noi Grazie mille mod Già sta Alex Tu puoi disinstallare il gioco Quando vuoi E E E niente signori Vi lascio la buonanotte Grazie mille a Muzzo Stai attento a te che io ti stalkerò dove vai Passone Questi sono dei gemelli Alberto Lorenzo Bella Non donate più Perché se no non vi leggo Eh Sì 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 Digglielo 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 Non fa niente Non fa niente Mi dovessi mandare un messaggio Non è tradimento Ah come non è tradimento Tu mi dovessi mandare un messaggio E fai Amore mio Dato che tu non sei in live Posso? Esatto E come chiedi se puoi usci con le amiche Ma dove cazzo sei? È il tuo vice Esatto E io mi lascio una buonanotte Notte a tutti Notte Oh vabbè Quattro ore di live Su il suo vice Su il suo vice Su il toccio destro Oh anima A proposito del 15 Dobbiamo fare Siamo ancora in live Dobbiamo fare una cosa figa a teatro Se vuoi sei invitato Tu e Sabrina Klaus Insomma se volete venire Io verrei Però il 15 esatto 15 A proposito di internet al Bologna Ah Tutta concorrenza Mi porti via la gente di Bologna Ma hai sentato da tre mesi sta roba Ah bravo Già da tre mesi che hai pensato di vincularmi la gente a Bologna Quando sei avanti? Ragazzi chi può vado ad Amir Ma non sto a giocare Ma stanno a Bologna Io sto a Milano-Legnano Ma sì è lì due minuti Eh sì proprio un attimo Vabbè signori Buonanotte Vate tutto il cazzo Notte Notte Ma magari la prossima vengo Ciao Ma sì tranquillo Se non muoio sotto i ferri Sì Ma tanto se muoio divento un fantasma ragazzi Ci tormenta Sì sì Ci tormenta a testare il letto Sasha poi Quando mi tradisce gli spengo il pc Mi porto e mi tradisce Mi renderizzo magari Allora a tutti animali e ragazze Bentornati verso l'anima Sono qui con Steppini Vium Via Esatto Io tapparo e ti faccio Ma fangula a te mamma Proprio che ti faccio Col gesto Ma fangula a te mamma Vabbè Buonanotte Ciao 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 a tutti Questo no Questo è proprio Sesso selvaggio Viva le girelle Quando non potevo giocare Perché stavo editando Ho sempre live Sotto L'hai lasciato il like? Sì No Bene Ma Quindi mi è stato difficile Avevi rimorsi No capito No è che quando non posso giocare Perché sto editando Vi ascolto Sì perché c'ha la coda di paglia Capito Si sente in colpa Non è vero So che anche sulla bandietta C'era uno che si è chiamato Tipo lo faccio per voi Una roba Sì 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 Bene bene Io sono tutto belli Vi tengo d'occhio Eh Sapessi Sapessi noi C'è sul Che è il pensatore Che era porco 2 Ma rocca troia Quindi tu stai dicendo Che mentre ci tradisci Ci tieni d'occhio Sì perché ci gode Capito? Ma ovvio Da una parte c'è la live di uno E dall'altra la parte dell'altro Eh E' la parte c'è la live di uno